Yahweh Miqyaer, aqyawfmaf kawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, Yahweh Miqyaer, aqyawfmaf kawr nawr dawqpaw ciqcawq naeq-awr, Shalom, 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 Yahweh Miqyaer, nar khoertav yawshaef byanaeq-awr, Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawq nar jawrpaw sheuqcawq naeq-awr, Yahweh Miqyaer, aqyawfmaf pyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, Yahweh Miqyaer, aqyawfmaf pyawr nawr jawrpaw sheuqcawq naeq-awr, Aqmeq, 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 aqmeq. Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq gharduq Yahweh Shalom pyeuf mae. Ngamaf-euq nuisar Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tiqghaq taef mae. Ngamaf-euq daefzir lafkhoer, nuima lafkhoer, maqsar marsar ghae-eu aqgeu jeq javlaw maqkaq, nawr-aq Yahweh Shalom pyeuf-awr ngamaf nuima-anr lavsar naeqlaf. Miqyaer-or, haeqgar aqnymr tiqyamq khawf nae ngamaf yadzaw davlef-eu laer ghae ma. Laflar-anr anaeq ma, Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Yawqshawr saflar ngamaf-anr caerjawr nae yadzaw deuq khoertav maqaer, maeqlar ghaq khoertav maqaer, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq dovlar ni gar mr naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nymr saqlaq ma beutir-anr aryamq bif ma de arlawr. Yawqghaq nav-euq nuikhanr nya mae arlawr. Uqcif tawqhaw laqkhaq caer-awq. Iqnan ngaq-anr yawdzuq dzuq laer dui nya arlawr. Gardeuv bae saeq yalar-euq mirnae dzuq-eu law maqsiq maqngeur nar, Miqyaer jawr mirnae dzuq-eu law maqsiq maqngeur nar, tsawrhaq myaq mirnae dzuq-eu law maqsiq laer maqpar siqlar-euq mya arlawr. Nawmaf jir saeq yalar dzeur-euq maqngeur nya laq? Uir deuq maquir dov coer gar hawsher arlawr. Laqkhaq zawr ma-aer caer nya, heupov maerdzaeq tsawrhaq par oe myaq-eu, nanqmyaq sawr haw ngae heumyav ghaq mae laer tsaqler nga laer dur nar, aqmyan khawf tsaevpov tsaevpar ler. Nar teumirnae mirshawq sawr haw ngae lawr, dawqtawvluf de. Ngaq paeq aqzaq maqgui ur jeq-a, 200 myav ghaq laer 219 ghaq la laer byanler jeq-a lawr. Nar teumirnae uqcif tawqpaw keuvle ngae, dawqtawvluf 300 ghaq dawqpae paeler nga dui paeq-a. Gardeuv bae jawr teumirnae maqtaef-a arlawr. Yawqha navluf bae noeqmuiq duidui nya, saeq yalar khawf yeuq teur yeuq teur-aer tiq ghaq tir-aq yeuq teur naeq yeuq teur naeq arlawr. Arcuiv saeq yalar mirnae yeuq teur naeq sher arlawr. Arcar pawpav nawq-eu cawq-awr bae laer nyaef naeq sher arlawr. Bafpur nyaef naeq sher. Ardeq deq naeq nar khawfni tiqjeq maqngeur-a lawq-aer nya taef-a lawq. Arcuiv kur noeq sher. Heu yamq nar arcuiv naqliq armyav laf smr laf dzaeq-ir mirnae yufkhav yoer aryamq-anr bae tsaqler-eu jeq-a le arlawr. Nanrma gar ur ir mawf, mqsmr smr mawf, irkanr aerma jawr lawnmr, yarngae jawr lawnmr, aqkar nawr tiq ghaq nar ghofler ma, nymr nae danqbae-awr nae lavluiv ma laer lavluiv deuq jawr paq arlawr. Paertanr piqtaeq dzeur taq-awr sanqbof piqtaeq dzeur yawqjeq navluf jeqhmq jir nae tiqdeuq jawr law maqsiq arlawr. Aer-awq ni ngaq naeq-aer tiqkhaeq jawr naeqlaf siq. Hawr nae tiq navmaqtser saqkar deuq yawnya nga laq? Nya nga lawr, carbanq ngae pov carbanq, carlaeq ngae pov carlaeq, sheuqghae-eu tsawrhaq teugar deuq mawrlar mae taeq, sheuqbanq nga laq, sheuqtsaq-eu nga laq laer arlawr. Tov-awr ni yawmuiq mir-a jeq mirnae nar, hawrjeq lawr tiqkawv lof-aer dzawgeuf aryamq khawfni pyeufle ngamaf khawfni byan jir laer maqngeur ya lawr. Nar teumirnae ngar yawbae aer ngar sanq-aer, ngar sheuqghae pardmq heu yamaeq-eu lof-aer durler maqngeur nar, ya sheuqghae lar-eu heu lof-aer durler heu-aq, ngar nya-eu mirnae khawf maqngeur. Aerkhawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaw sawrlar-eu jeq khawfni pyeuf ma arlawr. Aqlor yawkawr nga de tov lor nga laer arlawr. Ngar aermawf-eu ngeur nar, jaceuq-eu sheuqghae-eu deuq bae lafkhawf taev naeq kar-eu laer aermawf le arlawr. Hawr nae, aerma khoerdeuq taef-aer jaceuq-eu aerma taef-aer jawr lawnmr-aq, cantae-eu tsawrhaq carcaw carlaeq naeq-eu jir tiqkawv lof laeq-ir ma laer aer-eu tsawrhaq maqjawr lawnmr-awq ni maqpyeuf le-a. Teumirnae nawmaf tiq ghaq tir-aq lafkhawf par taev naeq siq arlawr. Aqdui dzeurlaf ngae pov boftir yaqgeu jeq dzaw jir yaq noeqtaq-aer ma laq? MP3-anr bif ma aer-eu khoer maqpar yabif jeq nga arlawr, maqnoeqtaq nya ngeur nar arlawr. Aqgeu deuq dzaw jir-aq ma-awq. Boftir yaq jeq-a. Yawshuif deuq-aq maqaer arlawr, nawmaf nmr ghawqshaq gaqnaeq maqsiq aer-awr ni gardeuv bae mirnan nan pov oe deuq maqnoeqtaq nya nar nmr laer aer geuf-eu. Aqjeq laer smq aqjeq tiqjeq laer aer mir arlawr, maqtsaev martsaev nya maqdur mardur ghae jeq nya lawr. 31 laer tiq ghaq manr dov laf mir arlawr, ngaq-euq nuima arcuiv ircuf shaef-aq naeq gar dur mir arlawr, laqkhaq caer lar-euq mir arlawr. Aqduimaf 31 dzaw dzeur le. Heujeq baelar naeq-aer aqjox 31 bae tsawqdav le-a le laer yawshuif deuq arcuiv zanqler paq mar mar-aer nar heu smr khof dzaw-eu pardmq pyeuflar lawr. Teumirnae smq pav bir pav-awr nae aqyawf khof aqyawf aqgeu deuq keuvni yamaeq keuv-a yale keuv-a laer heulof-aer janr taq. Nar heu pov nar boftir 31 lawr. Dzeurlaf ngae pov nae nga lawr, danqbae-awr nae dzaw davle gar tsaq mirnae, heu pov-aq 32 bae jawrluf nga arlawr. Ok, aqduimaf 32 bae pan ngeur nar sanqbof myavpyawq armyav nga ma-awr. 125 arlawr, uqdzan aqjeq laer nga. Jan coer ghoe coer paq-aer gardzaq shawq-eu arlawq, lafov heugar deuq tiqpov gui naeq sher. Cantae paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu deuq-aq, gardzaq shawq nya-eu mae. Aerma, deuvma 31-anr bae dzawlanq ka-eu garkawv tafler-euq ngeur nar, deuvma 32 bae nar, jan coer ghoe coer paq-aer gardzaq shawq-eu nar, uqdzan heulof-aer taqtaq nga laer-aq, lafkhoer paw le ur nae hawngae aqgeu jeq garkawv tafler nga aernar, nuitsaev bif gar tafler-a lawr. Hae ngar nawmaf arjeq-euq narhaq ma, mai jav mae siqlaq, ngar mai tiqtuv-awr par geuf mawf nya. Aqkar nor heugar lafov paw bi caev laer ma arlawq. Aqsur-anr bae bafnaeq nar khoerghaq bi ngaeq laer ma de arlawq. Lafbeur gharduq khawf ngeur, ขอไมค์อีกตัวหนึ่งนะคะ Khoerjeq hae yaerbof ardeuv heudeuq jeqhuq gui tawq ma maqngeur nar. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ngamaf nawmaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taef-aer nawmaf-anr bif-eu maqngeur. Ngamaf-euq mawrdo khawf nawmaf-anr bifmawf duidui-eu mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-aq, ngamaf zawr gaq-eu tsawrhaq deuq pyeuflar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf nawmaf naeq-aer jawr ngae, mrdoer shardoer duidui-awr, laejae duidui-euq gar nawmaf noeqdov lar taef-a. Nawmaf, ngamaf arlawq, ngamaf nawmaf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq luf ngae, nawmaf tiq ghaq-anr-iq maqya darni, ngamaf uqcif nanghanr maqaer gar mr-euq ma. Maqiq danqlar mae laf? ไมค์พร้อมไหมคะ โอเค Heugar mq nar lawr, noeqtsaev-eu garkawv bae tafler mirnae ardanq bae-eu gharduq, aqnymr bae tiqghaq navnav lawr, aqgeu jeq garkawv noeqtsaev-eu khavbaev kanluf nya laer aernaeq laf sher arlawq. Jawr ma laf, aqsur ghaq tiqjeqpaq garkawv noeqtsaev-eu aryamq-anr bae jawrluf le gardeuv bae jawr-eu deuq. Arcar paw, aqnymr nae tiqdaev navnav sharnoeq luf-eu jeq mae lawr. Ngar ngaeq nmr lor, maqngaeq nmr lor. Maqngeur nar, ngaq armar paw tiqdeuq sharnoeq luf-eu paq, ngar heukawv aerdov nmr lor, maqaerdov nmr lor laer lawr. Noeqtsaev-eu aqsur ghaq aernaeq mawf nya, aqgeu jeq garkawv noeqtsaev-eu shaqluf nya laer lawr. Aqsur ghaq armyav ghaq lo zeur laer noeqtsaev luf le aqnymr bae sharnoeq luf-eu aqlaf baqdir nae sher. Awr, tiqghaq maqjawr nga arlawq, naqmaq yawpoeq mirnae jeq nga lawr. Aqgeu jeq garkawv noeqtsaev-eu yawshaq nya laer khawf parpar ma maqngeur nar, aqgeu jeq garkawv nya nawmaf aqnymr bae puq haw mawr hawluf nae noeqtsaev-eu yawshaq lawr. Aqsur ghaq aer, haeq gawr deuq bae tiqghaq uir nga ardov. Ardov hawrjeq paerkhanq siq mur-anr hawr nae siqta-eu gawrdeuv jawr nawnyaf uir mirnae aqgeu jeq garkawv noeqtsaev luf le. Tiqpov taef heulof-aer darkawq bif lof bifnaeq mirnae lawr lawr. Maqngeur laq? Or, tiqghaq maqnoeqtsaev luf nga. Aqsur ghaq noeqtsaev luf le tiqjeqpaq garkawv arcuir cuir tiqghaq taef khawf-anr naeq-aq sher. Haeq ba ba tiqghaq jawr nga. Guiqlanq huiqma arlawr. Ngar nymr noeqtsaev luf nar, noeqtsaev taq-euq jeq jav nar khawfni, ngaq-euq loq baqda arlawr, Miqyaer guiqlanq mirnae, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-euq heu tiqjeq nar, lo hmq nar ngar cuiv nmr khof bicaev ma laer noeqtaq-euq ma arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma nar khoer taef maqngeur. Aqnymr noeqtsaev maqngeur, maqnoeqtsaev maqngeur laer tiqkawv kawv ma jav arlawr. Ngaq-euq saqlaq nar aqyawf-anr bae bi cawba mawf-a nar, ngaq-euq ปัญหาส่วนตัว laer ya-aer nga lawq. Ngaq-euq ปัญหาส่วนตัว nar, aqkaq arbof heu maqgui dov nya mirnae lawr. Khoermirnae ngaq-euq gharduq nar hmq nar, khabae mir-a arlawr. Ngaq-euq gharduq khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Guiqlanq ma. Guiqlanq ma dov, aqyawf bae lafkhawf taef naeq sher arlawr. Uqshoe ardov saqlaq nae aer-eu ngar sanq-aer, nawq-anr jir teu tiv jawrluf-eu deuq nawr maqngaeq mirnae aqlaf baqdir sher, nawr khawf heu tiv bae jawrluf ma laer aer deuq. Or, tiqghaq maqjawr nga lawq. Ardov nawr-aq ghawqshar shaq-aer ghae jeq nga lawr, nawr tiqghaq taef-aer daqluf jeq pyeuf-a laq. Saqlaq-anr cawba laer lawr, uqduq tanqnymr pawpav dzer cawba laer kurcawq-eu lawr. Aqsur aqnymr bae bi kurcawq luf-aer laf baqdir sher. Gardzer paw jawr ghaq yatanq maeqnaeq beu-a lawq. Yawqyawq jawr ma siq laq. Arlur teunar nar yaguv-a laq ler heu. Aqhawr, arlawq, aqkar nawr ardov khoerghaq nae dzaq gar arlawq lawr uqkhof le ma arlawq. Noeqtsaev-eu garkawv heu mar mar aernar, nawq naeq-aer ngaq naeq-aer yawqjawr navluf taf. Khoerjeq maqjeq ngar dawq ngaeq ngaeqdov laer ghae, aqkar nawr aqgeu dawq ngaeqdov laer ghae teu mar mar aernar, ngaq nuinoeq lafkhoer ya sharnoeq luf nga. Aerkhawfni nawr mrdzaw taq ngar mrdzaw taq mirnae khaqmae nae dovle-eu teu-aq tiqpov taef-aer taqmaqcar laer dovle nga. Yawbae ngar arbar khawf janr hawnaeq gar dur mir-a lawr lawr. Khoerjeq maqjeq ngar baqda heugar deuq bae irka-eu ngeur nar, kuirtof aqgeu kuir nae jeq uqciq le, aqgeu kuir bi lar dav le. Maqngeur nar gar nyae nyae nar khawf arcar paw ir laf mar paw ir laf laer heu mar mar aernar noeqtsaev gar tafle-a. Aerkhawfni mrsheu lef-eu ngeur nar, nawr noeqtsaev laer maqya noeq-a. Ngar heu kuir jeq uqcawq-awr tsaf ghawr dav-awr nae tiqkuir ir ma de, heulof maqpar ya ghae mae. Bawdui tiqsiq bi biq laf shaer tiqpov taef-aer aqjox ghae aqduimaf aqlaf nae tiqpov taef-aer taef dzaeq nya mq nga laf. Bawdui lar nga, heupaw lar nga, armar laf nae ya taev nga, or zaw lar nga, heupaw arciv ya jir nga laer taef ngeur nar, maqpar ya taev-a lawq. Tiqpov taef-aer leur-iq laer, arlawq, nawr bawdui taef dzae maqngeur, bawdui nae nawq myavpyawq par bi taef-a siq arlawq. Nar nawmaf heugar teu lawq bae jawr-eu tsawrhaq deuq armyav ghaq nuitsaev yabi gar laqkhaq caer nya. ใครชอบตัดสินใจบ้างในห้องนี้ Noeqtsaev gar yaler-eu tsawrhaq lawr. Aqgeu jeq janr le, nishawq aqjeq dzaq le, aqkar nawr mawqtsoeq aqjeq dm le, zaq aqgar bi dzaw-ir le, lo aqgeu jeq ir hawr-eu zeur le, naqgaq-anr pyur armyav bafdawv le, lo keuv-aer naqmaq armyav bafdawv nmr, kharngeur jeq aqsur-aq noeqtsaev gar yaler duidui nya jawr mir-a laq? Nawr yaler mir-a laq? Or, ardov tiq ghaq jawr mirnae yawmuiq nga, yawjir lafkhawf taev naeq shaer jan. Ngar arlawq, aqgeu ngae yaq-anr maqsiq, ngar dzaw za-euq tiqjeq nar, ngar ghaqdoer doer-eu heu-aq, tsawrhaqzaq ghaqdoer doer-eu heu-aq, yawqjawr navluf nuitsaev yabi mirnae ghaqdoer doer nga laer heulof-aer mawrlar nya. Nawmaf jir ngeur mir-a laq? Maqya noeqtsaev lawnmr, arnav awq dzaeq nga arlawq. Maqngeur nya laq? Aqgeu jeq janr le, aqjox mr le laer nar tiqpov taef-aer aqyawf yawf laer bi ir ghae-awq laer lawr lawq. Khoerngae ba ngar haeq laer noeqhaw-aer laer janaeq haw-eu jeq mir-a lawr. Tiqdaq nav nav gaq haw ngar garkawv ja pov ja lav lav nar khawfni iqbax sharpyaeq ma lawr. Yarngae ir-eq le nga. Nar kaqpae yar khoerjeq lawr, dawqpaeq khoer yamof-a le. Nar ngaq-anr ghaqdoer doer lar taq nya khoer ngaqma ir ma lawr. Nar maqmof coer lar mirnae, Aqda Miqyaer guiqlanq shar lof ngaq nuima lafkhoer khawf sharnoeq-a. Aqda Miqyaer-awr ngar dawq nuir nuir ma de. Nar kaqpae arbawr heubawr deq le ni, yar heu mrluiv jir ni nan gani-euq gharduq ghaq armyavni ya cuvdov ngeur nar nawr tiqpov taef-aer cuvdov ghae-awq laer lawr. Ngar heugar sarsuq nuir ma laer lawr. Nar Miqyaer-awq laer, aqjeq mirnae bi tser geuf heu yawmuiq yawdoer khoerjeq-eu jeq laer aqjeq janr bi tser nawr tiqpov taef-aer laer dawv urle naeq-aer nae ngar khoerjeq-eu jeq ya tser geuf ni nae maqya ghae ni aqjeq janr maqjanr-aer laer, heulof-aer ghae deuq noeq lar. Nawr noeq haw ma laq? Or tiq ghaq maqnoeq haw nga lawr. Arlawr lawr le dav taef-a lawr. Marmar-aer nar noeqtsaev-eu jeq heu yawqghaq navluf taf, nanr nae taf-a laer aermawf nya. Nar jancoer ghoe coer naeq-aer aqjeq taflar-aer nar, nawr nuitsaev biq-eu teu, nawr arnavni jancoer ghoe coer paq-aer nga laer ghofkhof lar. Yawqpov navluf, aqjeq mirnae nar, nawr nuitsaev khar biq ngae aqjeq pyeuflar. Yawmuiq nar khawf muiq, yawdoer nar khawf doer, myavpyawq muiq nar khawf myavpyawq muiq, myavpyawq cawv nar khawf cawv. Teumirnae myaqmyaq nuitsaev maqbi mawf aqjeq mirnae nga aernar, khoergar cantae lar-eu khoer aqjox-aer law maqsiq laer yawduq maqbaw-eu mirnae. Hawr nae nawr noeqtsaev laer ngae khawfni, ngar nuinoeq kharngeur kuf jir gar dur mir-a laq ler, noeqtsaev nar aqjox la laer heulof-aer noeq-eu ghawqmya jeq urlar mirnae lawr lawr. Awqshoer aqduimaf nae gui-euq yaerbof ardeuv teu 1 Tersaqlorni deuvma 2 deuvzaq 8 hawr nae 9 bae ur nga lawr. Nar heu, ghaqkhaer Pawrluv aqgeu jeq laer aer nga. Ngamaf nawmaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taef-aer nawmaf-anr bif-eu maqngeur. Aqyawf aermawf-eu ngeur nar, ngar nawmaf-anr bae mrnaeq sharnaeq luf-eu teu-aq, ngaq-euq khaqmae nae taef-aer nawmaf-anr bae jamaeq naeq maqngeur aer nga. Nar aqyawf aqjeq laer par aer tsaf ghae-a siq, ngamaf-euq mawrdo khawf nawmaf-anr bifmawf duidui mir-a. Aermawf ngeur nar, ngar ngaeq-eu taef-aer maqngeur, mrdov shardov artiv keuvni ngar janrmawf mir-a laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf nya lawr lawr. Nar, teumirnae aqyawf ha laejae duidui luf ma laer aer mae lawr lawr. Nar heudeuq aqgeu jeq-eu yaerbof ardeuv lof par dur ler nga laer nawmaf-anr arcuiv siqlaf mir-a laf? Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 lof-aer arcuiv maqdur nya laf? Miqyaer aer-eu aqjeq laer aertaq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, uqshoe heudawq aer mir-a lawr, ngamaf nawmaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqjeq-a, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu ma arlawq, bifnaeq lef-euq mae arlawq. Nar teumirnae, Miqyaer-aq mirtsaqzaq-anr gaq mir-a laer ngaeq nga. Aerkhawf ni aqyawf ngaeq taef-aer maqngeur ni, mawrlar-eu jeq mrdov shardov lef nya-eu ghaq aqsur ghaq bi oe nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali bi oe-eu. Teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq mirnae jancoer ghoe coer-eu hawr nae-euq nuitsaev bif-eu heu tiqkawv lof-aer ya ir nga aernar, nawr ngaeq-eu hawr-eu, nawr mr-eu teu, teugar tu nae siqlar-eu mirnae nga. Maqngeur nar nawr arnavni jancoer ma laer aer-eu lawr khawf ni, tiqjeq nuitsaev bif-ir maqjav ngeur nar, nawq nae aerma noeqluf mrluf sharluf-eu jeq teu, aqdir aqma-aer ngeur nga laf maqngeur nga laf laer maqsiq lar jir-a siq. Mr-ir-eu artiv maqkeuv ir-euq ngeur nar, teumirnae ngaeq-eu taef-aer maqghaq ni, mrjeq sharkawv jir ni yabi dovlar nar khoer nga. Aqdir aqma-aer nawr jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq nga laf laer parmawr lar-a lawq. Irka-aer ma nar, uqdzan yawnav tiqkawv lof gui kar-euq tiq nyiq smr, jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq tiv, tsawrhaq tiq ghaq sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu-aq, cantae-eu tsawrhaq yajawr-euq mae. Cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, cannir gha-eu taefmae. Nyiq, cantae-eu tsawrhaq-aq, jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr cantae-eu mae. Maqjan nar, maqcantae-a. Smr arlawq, ghawqmya ghaq sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aer-eu khawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr-a arlawq. Jancoer paq-aer maqghae-eu mirnae mae. Ok, jeqhuq narhaq ma lawr. Nawr sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufluf ma laf nymr bae. Aqsur ghaq sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufluf le-a laf baqdir naeq-a shaer lawr. Haeq haeq laer nga lawr. Ngar nar heu navni sheuqghae luf le. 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 Sheuqghae laer aernar arcuiv khavbae kan-eu mirnae, uqduq pi-eu arcuiv uqduq nar dzaeq mir sheuqghae maqsheuqghae mawf ya. Aerkhawf ni sheuqghae-eu tsawrhaq laer ngae heu, Kalizaq armur taef sheuqghae maqngeur-eu, nawq-euq zaq-anr sheuqghae-eu khawf muiq-ar, nawq-euq zawqjir-anr bae sheuqghae-eu khawf muiq-ar, nawq-euq mrdzaq khawf dawr pawdzer dzaq-anr sheuqghae-eu khawf muiq-ar, yawqghaq navluf sheuqghae-eu artiv jawrluf nga. Nar, sheuqghae-eu laer aqgeu deuq nae siqlar nga nar, yawteq nawq-euq maeqnan tiq ghaq cantae-eu jawr mae laf? Nawr aer gar ya narhaq-euq tsawrhaq jawr mae laf? Nar, nawq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq teudeuq nawq nae aer-eu lof-aer mrnaeq laf mae laf? Ghawqshaq shaq-aer nga lawq, tiq ghaq maqmr naeq jeq nga lawq. Nawq-anr khaer ngae taq-aq ngar mr ir-eu awq dzaeq mir-a laer lawq. Tov lof ghae tov lof noeq haw-eu tsawrhaq armyav jawr-a laf baqdir naeq sher. Jawr ma. Saeq mardir yalar jeq nga nawq paeqzaq-a bae-a lawq. Tov khawf ni, ngeur mir-a laq? Aqdui ha sheuqghae tsawrhaq ngeur nya laer maqdur khawf ni, nawr yarghaq sheuq-eu nae kaqpae pyavler-eu laf, aqgeu jeq janr ler laf laer kur nae le sher. Sheuq-eu nae le ngeur nar, heulof pyav de, yawnyoer taq pyav ur de, yawner taef pyav de, heunavni awqlar-eu deuq pyav de, heunav taef-aer awqlar nar taq pyav de, arpur-aer taq gheu de, tiqsiq tiqsiq-aer pyav juv de, lawrbawq tseuv nar gar arnae smq nae khoer taef-aer tseuv tsaev de, nuideuq-aq taq tseuv de, heulof-aer taq dae de, taq janr de laer, nawq nae kharaer-euq yawqjeq navluf, taq janr aer-eu jeq yawqjeq navluf janr jir mae nar lawq. Nar, aqkar pov lawq. Aqkar ni shawq aer ngae, aqmuiq-or aqghoe-or, aqkar ni shawq jir par pyavler ma laf aernar, awr, maqpyavler, maqma nar pyavler gar naeq lawq. Maqbi lar mawf mirnae maqpar pyavler ma laer aernaeq nga lawr lawr. Aqyawf-anr bae taqlar laer aernar maqtser, maqpyavler laer aer-eu teu-aq awqdzaeq-eu lawr lawr. Teulof ghae jeq aer ma, sheuqghae-eu teu-aq, yawqnan navluf yawqjawr navluf laer maqngeur lawr khawf ni, tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer, tiqdzerdzaq-anr maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr sheuqghae luf mae. Ngar aqyawf yawqpar ngaeq kaf lar dur mir-a. Marmaer nar yawqjawr navluf sheuqghae luf-eu jeq pyeuf-a dui ha deuq. Arlawq, nar teumirnae nawq-anr marmar dir sheuqghae luf mae. Aerma tiqjeq navnav aqdui navni jav nga. Tiqjeq navnav aqdui navni maqjav-eu mirnae, aqdui arnavni bi janr mawf saef lawr khawfni, maqcan tae-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Aerkhawfni, jancoer ghoecoer paq-aer maqghae-eu ngeur nar mirtsaeq, aqcawq maqpar can tae naeqlaf ngeur bae laf. Teughaq tov lor ngaeq-aer taef-a marmaer nar kharnov keuvlar ngae tiqjeq maqaer ya laer lawr. Maqngeur nar, teughaq marmar dir aqyawf nae aer lof-a kharnov can tae le mae. Taqpyav aer nar aqyawf tser lar, tser siq mawr nar, tiq yar haq le de aer nar khawfni heulof marmar dir haq le mae laer heulof-aer lawr. Teumirnae, jancoer ghoecoer-eu teu-aq, nawr ngaeq gar nae, mr gar nae, shar gar nae mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq. Oeq jeq tiqjeq ir ma arlawq. Oeq kawr tiq kawr tiq nyiq smr, shaevdzeuf muiq-awr gardzaq garkawv shawqnya-eu tsawrhaq, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq mae. Heugar deuq bae shaevdzeuf muiq-aer nar, saqlor dzeurlaf ngaejawr hawr nae maeq taef-a siq. Yawmuiq aer ngae tiqjawr, smq yaw-a dzer. Heugar deuq jawr-eu deuq aqsur ghaq narhaq laer ya cawba nga lawr. Yawdzaq, lafnyir paw car-eu hawr nae aqjeq siq, yawbyawq, yawbyawq yawcaer lawr, lurgha caer gha-eu hawr nae yawsanr, aermawf nar pyurshuir myawqganq jav-eu heudeuq-aq, daefzir yawmuiq laer sawr-eu maqngeur-a. Teumirnae lafnyir paw muiq-eu mirnae, smrmuiq muiq-eu baqdanae yawbyawq mirnae khoer-aq yawmuiq laer navmaqtser, shaevdzeuf yawmuiq aer ngae, nawq-eu daefjeq daefkawv pyeuf-eu lawr. Yawjeq majeq, naqgaq ghawqmya yir hawr jav mae lawr lawr. Nar aqduimaf heu aer ma, heu yir hawr nar heulof-aer jancoer ghoecoer mae laer nawr siqnya taq-euq jeq jav maqngeur la? Aqjox ghae nae-awq ngar gardeuq nae maqcaev par-ir laer lawr. Maqngeur nar khawfni pardmq bof-eu ngeur nar, or heughaq nae bof-a, yawqdmq navluf yawmuiq mae. Heughaq nae bofdov laf ngeur nar ngar yawqjawr navluf zeur ma laer heulof-aer jir ni jav nga. Haeq khoer nga, nawr jmq diqtaq ngar sanqdur-eu nawq-eu tsawrmyanr aqgeu kawv-awr bae ur nar garkawv khoerkawv luiv mae laer siqlar-euq lawr lawr. Teumirnae heulof-aer maqghae ngeur nar cantae-eu tsawrhaq maqjawr-a. Nawr armyav janrdov laf khawfni aqcawq zeur-eu maqjawr-eu beu ngeur mae laf. Teumirnae shaevdzeuf yawmuiq heu-aq, nawr mrshar noeqtsaev mrdov laf gar nae ghawqmya jeq ghofkhof lar-eu jeq pyeuf nga lawr lawr, mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Oke, ngaq bae gui-ir ma tiq nyiq smr. Sheuqghae-eu deuq heu smr jeq artiv gorlar-eu mae. Tiq, guiqlanq saflar paw. Nyiq, mr-eu jeq mrnya dzaeqlar. Smr, gardzaq shawqnya-awr noeqtsaev nya-eu sheuqghae-eu smr jeq. Heugar yawf-awq aer ngae naqba tiq nar beu lafkhoer paw pyeuf-eu artiv gorlar-eu lawr. Aqdui ha jan tsawrhaq pyeuf-eu heu aqyawf tiqtiv maqpar jawrni tiqtiv sar tiqtiv gorlar. Nar nyiq jeq tiqjeq lafnyir paw pav mrjeq sharkawv nga lawr. Dzeurlaf ngae nawr arjeq lawr, maqngeur nar nawr aqnymr bae aqgeu jeq gar mrluf khawf-a ngir. Nawr aqnymr bae ardanq bae ngae navmaqtser aqnymr mrsheu nya dzaeqlar-euq mya laf. Mawqtsoeq guv-eu tsawrhaq nar dzeurlaf ngae nar saqpar aqjox nyaeftaeq nae bizif ler. Tsavkanr janr-eu deuq nar aqjox janr nae tsavkanr cav pyeuf pyeuf ngae maqbi gardov-ir ni janr paq nga. Maeq-aer ma, yar mr deuq, kapae lawrbawq ka, arnuiv ner ardu ka, aqgeu jeq ka-eu lawr khawf ngir. Ardanq bae ngae-aq, aqjox janr laer maqsiq nya. Aerkhawf arnan arnan-aer teunav nar sharnoeq maqloq ni nawr tiqpov taef-aer tavtav tavtav-aer janrnya jir mae lawr. Nar haeq haeq teu nga, nawq-eu mrjeq sharkawv lafnyir paw artiv gorlar-euq. Nar teumirnae heu nyiq jeq luf nawq-eu saflar paw-awr nae nawr mrjeq sharkawv nawr mrluf-eu teu aqyawf tiqtiv jawr mae laf. Smr jeq tiqjeq nae darnya gharduq nga. Smr jeq tiqjeq aqgeu jeq-a laer, gardzaq shawqnya-awr noeqtsaev nya-eu ตัววัดผล lof dur ler nga. Nawr saflar paw huiqlar-eu ma. Hawr nae nawr mrjeq mrkawv heu artiv gorlar maqaer nar, nawr gardzaq garkawv cantae laf ngae, nuitsaev aqjox bif nae aqjox mr ngeur nar, haeq khoer nga. Aqdir aqma-aer lafkhoer lafnyir-aer nawr artiv gorlar luf nga laf laer tser mr tiqjeq pyeuf-eu arlawr. Kof bae ir ma tiq nyiq smr. Jancoer ghoecoer paq-aer gardzaq garkawv shawq-eu laer aer-eu-aq, garkawv yawshaq jeq-anr noeqtsaev-eu gar mawrlar-eu mae. Shir, jancoer paq-aer gardzaq shawq-eu-aq, garkawv yawshaq noeqtsaev nya-eu taef-aer maqngeur-eu, Aqmyanluf noeqtsaev mawf-awr noeqtsaev peuq-eu daefjeq daefkawv shaqdaef shaqnar ya anr-eu mae. Kof hawr nae shif aqyawf tiqkanr ir gar dur-aq. Aermawf ngeur nar, jancoer ghoe coer-eu tsawrhaq-aq, nuitsaev bif-eu bimawf-a jeq, noeqtsaev mawf-a jeq, aqgeu jeq aqjox yamr yashar nga laer. Khoertaef yawshaq jeq lawr, noeqtsaev taef-aer maqghaq ni aqjox ya noeqtsaev nga siq. Yawqjawr navluf ya noeqtsaev mawf-awr nae ya noeqtsaev peuq-a jeq. Nar heu maqma nar zawrma arshaq tiqjeq nya-a lawq. Aqjeq mirnae nar, nawr noeqtsaev ngae tiqjawr, nawq nae noeqluf-anr maqlar khawf jav, nawq nae noeqluf-anr maqpyeufler khawf jav. Tiqpov nav nawq nae noeq taf-aer muiqdzaeq, tiqpov nav nawq nae noeqtsaev taf-aer teqdzaeq laer heulof ghae khawf ni jav-a lawq. Yaef-aer bae haw-ir ma, tiq nyiq smr. Maqtsaev, maqnoeq tsaev mawf, maqnoeq tsaev peuq-eu-aq, noeqtsaev-euq gar nae yawduq maqbaw-eu navmaqtser doerdzaeq-eu mae. Uqshoe sanqbof gui tsaq taef jeq-a lawq. Heupov-aq, sharnoeq sharnoeq par gui sher, heudeuq arnavni muiq-eu siq-a lawq. Tiq nyiq smr. Maqtsaev martsaev-aer maqnoeq tsaev mawf, maqnoeq tsaev peuq-eu-aq, noeqtsaev-euq gar nae yawduq maqbaw-eu navmaqtser doerdzaeq-eu mae. Aqjeq laer ya paev nya heu. Maqnoeq tsaev-eu hawr nae maqnoeq tsaev peuq-eu teu-aq, noeqtsaev-euq gar nae tiqjeq navnav maqduq lar-euq navmaqtser par doerdzaeq-a siq jeq. Maqnoeq tsaev nar aqgeu jeq pyeuflar. Garkawv byov-ir-a laq? Maqbyov-ir-a. Garkawv khoer yawbae navmaqtser par doerdzaeq-ir nya. Nar teumirnae, aqdui ha maqnoeq tsaev-aer geuf nya mae laf-aer nar, maqnoeq tsaev-eu khoerjir nawr noeqtsaev-eu tiqjeq pyeuf-a. Nar noeqtsaev-eu khoer aqjox nga-aer nar, nawr marmar-aer nar nawq aqlaf ur jeq janrnya paq ghae-eu nawr maqnoeq tsaev ngeur nar, nawr noeqtsaev-eu jeq khoer yawqghaq yawq, yawqjeq yawq aqlaf-anr bi ur nae heupov-aq, nawr sheuqghae-eu tsawrhaq maqpar ngeurni cantae-eu ghaq par pyeuflar. Aryamq garkawv khawfni aer-awq. Ardanqbae taq-aer dawq nar beu tiqdawq jav mae lawr, cawq ngaeq ni gha lof khawfni. ไม่รู้จะทำอะไร tiqjeq janr jeq maqjav nya. ฆ่าเวลาดีกว่า Naqgaq meur meur-aer ฆ่าเวลา ma, aryamq-anr saef ma laer nga lawr. Arsaq saq-anr aqsur nae bisaef, aqsur aqsur saef-a. Aryamq nae nawq-anr bisaef-eu yawqghaq navluf tav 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 bisaef dzae jir mae-a lawq. Aryamq-anr saef ma laer aer-eu khoer-aq. Teumirnae marmar-aer nar, nawr dzoeqdzaq maqmr, nawr sheuqghae, nawr maqnoeq tsaev ngeur nar, yawqjeq yawq noeqtsaev danq lar. Zaq-eu garkawv maqaer, zawqjir garkawv maqaer, myawq mr yarngaeq aqjeq khawf maqaer lawr. Nawr yarmof mof-ir ma laer mirnan nan banae noeq-euq khoer lawr. Aqkar ni shawq-awr sar paeq paeq zar bala tiqsiq dzeur-ir ngae khawfni, tiqjawr-iq laeqhmq dan nae maqir dov nya ngeur nar, aqsur-aq noeqtsaev lar, yarmof daeflar ma laer tiqbyan ni irkeuv ngae yarsaq pyeuf-ir shaw laer heulof khawfni pyeuf nya maqnga laf. Teumirnae noeqtsaev-eu garkawv heu marmar-aer nar, nawr sheuqghae-eu artiv bae nuitsaev bif-awr nae aqjox bipyeuf ler mawf nya laer nawq-eu navni kharjav nya ngar sanq-aer nawr mr jeq pyeuf nga. Arlawq, nar, sheuq-eu ciqtav garkawv arcuiv janaeq mawf nya lawr. Aqcawq aer-eu sheuq-eu ciqtav lawr, sheuq-eu ciqtav gaqhaw maqlaq. Khaqlaq tiqjeqpaq laer aer-a lawq, mawrdo yawjeq jae laer ghae caev yawduima kawr-eu. Heu nar, naqliq tiq laf-eu lafkhoer, naqliq tiq laf-eu lafkhoer, teulof khawf aer nya nga lawr, ความเร็ว lawr, 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง lof ghawq narni karganr-eu lawr, khoerlof-aer caev nya nga. Kawrkawr ma-aer de, laer saerganr ghae-eu. Nar aqyawf nan gani caev-eu khoer lawr, ประมาณ armyav nga ngar nanqmyaq bof laf ngeur nar, 53 กิโลเมตรต่อชั่วโมง caev nga jeq. Aqyawf heujeq nan gani-euq cali-aq nar lawr arlawq. Nar aqyawf lawr, caev caev caev-eu teu lawr, 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง nae ประมาณ heujeq lawr, 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง keuvni bi ga ka le nya nga jeq. Nawr sharnoeq lawr, loq karganr ka le nae tiqpov taef-aer aqzaza laer naqle-eu pyeufler nya mae-aq. Tiqpov nav laer heulof khawf pyeufler-a lawr. Sheuq-eu ciqtav teu yarsaq-eu jeqzaq tae ngae lawr. Yawqjawr navluf teulof-aer caev kawr laer maqngeur nga. 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง, 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง teulof-aer caev maqngeur nga. Aqyawf aer ma, hawjeq กวาง laer maqpar noeqdov coer nya siq nga bae. Aqjeq laer kur nae, khaqtsaev guiqlanq ma lawr. Khaqtsaev tae ngae lawr. Saer nga, lavgan nar khaqtsaev teu jir caev yawduima kawr nga lawr. Nar tae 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 ngeur nar, Aqyawf aqjeq mirnae taeza nya nga aernar, aqyawf naqler-eu khoer lawr, kawrkawr ma-aer naqler nya nae khoerlof lavga nya-eu mirnae, aqgeu paw coeqpyawr nar tiqpov taef laer coeqpyawr nya-eu mirnae, caevpar nya-eu mirnae, khoer tae miq nya-eu jeq, khaqtsaev bae tae-eu de. Aqduimaf nuitsaev maqbif-eu teu lawr, aqjox janr nga nar, 90 kilometer aqmyan khawf nawq lef-awr nae, gardzer gartaw aer ma tiqpov nav laer heu paw ya caevpar heu paw ya caevpar laer ghae lar ngae, brake maq brake nya mirnae arsaq saq-anr ngae tanqtuv khar le nga. Tiqghaq baqdanae maqngeur de ghawqmya pov, yawqha baqdanae. Teunav nar, nuitsaev bif-eu teu ma mar-aer nar ya sharnoeq taq nga. Heugar yamq keuvlar nar ngar heulof lof janr ma. Tiqghaq-iq nawq-anr bae 100% heulof pyeuflar mae laer maqaer nya. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqdui aqjeq mirnae loq nga aernar, nawmaf noeq-eu sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq mirnae mawf la loq la, ngar tiqghaq aerkhof naeq-a sher. Ardov nawq loq garkawv maqngaer-a siq de. Aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq yajawr-a heu. Jancoer ghoecoer paq ghae garkawv khawf tafler, noeqtsaev garkawv khawf tafler, aqgeu jeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq yajawr nga. Aqsur-aq arciv aermawf nya, maqlaeq-a lawq. Aqgeu jeq mirnae laer, aqgeu jeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq yajawr-eu jeq-a. Maqnya deuq-anr maeqnaeq-eu nar lawr, garbanq maqbi banq-ir gharduq nar lawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq maqjawr nar, cantae-eu tsawrhaq maqjawr-a nar lawr. อะไรนะคะ Yanoeq-eu gar jav-eu mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq yajawr. Yawqyawq par jawr ma siq laq. Marmar nar uqshoe aerlaf khoer yawjeq navluf tsaq jir mae. Nar heu lafkhoer uqdzan dzan ma-aer ya aerlar-euq ngeur nar, aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq yajawr-a aernar, yawduq baw-eu laer tiqjeq maqjav-eu mirnae, yawduq baw lawnmr aqjeq mirnae yanoeq tsaev-eu ngeur mae laq. Yawduq baw-eu lawnmr aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq laer yadov lar. Yawqha navluf janrnya nga teu yawduq baw-eu mirnae heulof mae laer lawr. ความไม่แน่นอน jav-eu mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq yajawr lar nga. Nar sheuqghae-eu tsawrhaq gharduq shaqdzaeq dzaeq-eu aqgeu jeq la aernar, ความไม่แน่นอน heu hmq nga shaqdzaeq dzaeq-eu. Yawqghaq navluf ความไม่แน่นอน yawduq maqbaw-eu artiv-anr yawduq bibaw lar-eu laer sheuqghae-eu tsawrhaq yajawr nga. Nawr irkanr lafkhoer gardzaq garkawv tiqjeq navnav bijav sher. Myavpyawq hawcawq deuq yawshaq. Gardzaq garkawv aer ma tiqghaq naeq-aer maqtsaq ler bijav sher. Yawshaq. Aerkhawf ni noeqtsaev-awr nae tiqjeqpaq yajanr tsaq nga jeq nga aernar, hawrjeq lawr zawqjir lafkhoer-eu, hawrjeq lawr yurdanq yadanq dov-ir laf jeq yajanr laf aernar khawf, heulof jawr nar khawf ni tiqtiv tiqjeq tiqjeq-aer sarlar-eu khoer. Aerkhawf ni nuitsaev maqbif ni hawr maqmawr geuf naeq lawq. Aqcawq-euq paqlav dawq nar aqjox-aer nga nar, zaqma hawr-anr lafkhoer jawr-eu-a jeq. Zaqma hawqloe maqni hawr-anr lafkhoer jawr-eu khoer maqmawr le-eu lawr. Aermawf-eu ngeur nar, ปัญหา-anr hmq-aq yawqghaq navluf mawrluf nga. Nawq-eu zawqjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer. Aerkhawf ni tiqghaq-iq teu garkawv maqngaeq nga. Aqjeq mirnae guv-eu mirnae, aqjeq mirnae maqaer peuq-eu mirnae, aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha yamr artiv maqmr peuq-eu mirnae, aqjeq mirnae ngaeq ngeur nar tsawrhaq khoerghaq nuima tsawqpav lar tsawqpuq lar lawr maqsiq laer maqsiq nya-eu mirnae, tiqghaq-iq maqaer mawf nga nar. Nar tsawrhaq khoerghaq siqnya mae laf nar, siqnya-eu khawf ni maqsiq nya lof durler. Parlar mawf khawf maqpar nya lof durler. Aqduimaf aqyawf-anr bae garma maqbif naeq gar durler beu. Garkawv aqjeq laer maqya aerdov laf-a. Aerkhawf ni ngaq nae aer-euq heulof ghae-eu nawq-euq Kalizaq armur maqngeur nar, zawqjir lafkhoer maqngeur nar, nawr puq hawmawr hawluf-eu garkawv lafkhoer jav mae lor. Teulof ghae garkawv lawr, tiqghaq-iq maqtoeqciv peuq garkawv lawr jav mae laf. Or maqjav jeq-a. Nawmaf ngaq bae hawrjeq yawmuiq paq ตั้งใจฟัง mirnae mr-aq maqtor ni narhaq geuf le lar maqngeur nar, ngar ngaeq maqghovshaw mirnae mr-aq maqtor-a laf laer ngar sharnoeq shaq le maqngeur nar khawf ni, tiqkawv tiqjeq laer maqngar nar yawmuiq paq narhaq nae, naqliq ngaq laf myan byanlar nga laer sharnoeq luf le laer jawr-aer laf. Ok, tiqpov par narhaq maqsiq. Nawmaf-euq, nawr jawr-eu jawrduq pae, heu garkawv jav mae laer yawqghaq navluf siqnya-eu khawf ni, tiqghaq-iq maqngaeq keuv-eu garkawv jav mae laf. มีไหมคะ มี Nawr deuq maqeuq laer maqaer peuq gar, euq laer aer peuq nar, nawr darlar nga teu. Tiqghaq navnav teumirnae haeq laer ghae nga. Ngaq-anr bae tiqjeq maqtsaf maqdzawr lar khawf ghaq-ar, siqnya nar ngaq-anr nuima maqsar nya. Aqjeq mirnae aernar, muiqmuiq doer doer nawq-anr jir ni Miqyaer nae shardawv taq-euq mirnae, nawr tserpav birpav nyani Miqyaer nae dawv ur taq-euq mirnae, nawr tiqjeqpaq yajanr mae laer nawq-anr siqlar. Nar nawr tiqjeqpaq yajanr-eu khoer maqjanr-eu mirnae nawq-anr bae yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq dovlar nar, yajanr mae laer siqnya-eu khawfni maqmr mirnae, teumirnae maqmawr geuf-awr, maqgaq geuf-awr, maqsiq geuf-eu nae piqtaeq ngeur nar, tiqghaq-iq maqpar aer keuv nga teu, gardzaq garkawv maqpar jav nga teu. Teumirnae marmar aernar, sheuqghae tsawrhaq nuitsaev aqjeq mirnae yabi-a nar, nawr aqgeu jeq garkawv nae ya ciqtanq ya ciqtuv ler maqsiq lawr. Tiqghaq maqngaeq peu garkawv khawfni ya aer-eu paq lawr. Heu-aq aqyuif ghaq taef-aer maqngeur de. Nawr Kalizaq khoer lafkhoer jawr-eu khoer yangaeq paq-aer tsaqlar ngeur nar, nawr yangaeq jeq javlar. Maqngeur nar arsaq saqlar ngae, aqdui tsawrhaq-anr bae guvle laf, Miqyaer-anr guvle laf laer dovlar. Ngeur mir-a laq? Ngeur-eu jeq mir-a lawr, nuima huiqpav keuvni gaka ur ghae keuv-eu jeq mir-a lawr. Ok, of khof lar ma-eu pov-a. Heu nav taef-aer aer-eu nuima-anr bae teu nar maqtsawv lar nya siq, guiqguiq ir-awr nae bi tsawv paef tsawv pav dov-awr nae tsawrsheuq pyeufler kar-euq-a lawr aqduimaf. Ok, noeqtsaev-eu garkawv yawshaq aqjox-aer ghae-eu la tir. Tsawrhaq ghawqmyani nuima maqtsaq-eu jeq noeqtsaev-eu, sheuqghae-eu tsawrhaq yawzif deuq-aq, aqcawq maqya ler-eu khawf, yawtsaq jeq tsergeuf-awr noeqtsaev peuq-eu mae. Iqnan ngaq bae marmar aernar khavbaev zawr ma-aer kan nya heu garkawv hawjeq lawr ya sheuqghae lar. Aqjeq mirnae aernar, ตัวอย่างชัดๆ laer ngaq-aer deuq maqyawr nya gar dur nya le. Teumirnae iqnan nar ngar nawmaf heulof-aer shar mawf nya. Nawr bi sharnoeq mawf nya. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawzif deuq-aq, aqcawq maqya ler-eu khawf, yawtsaq jeq tsergeuf-awr noeqtsaev peuq-eu mae. Nawr aqnymr bae tiqjeqpaq-eu garkawv, tsawrhaq baqmaf myaqmyaq, heulof geuf ma, heulof janr-awq. Aer-awr nawr siqnya. Garkawv teukawv-aq tiqpawf-iq maqtsaq. Teulof-aer heuju paeq-anr heughaq-anr bae heulof janrnaeq tiqpawf-iq maqtsaq laer nawr siqnya-eu teu, nawr tiqjeqpaq ngaeq peuq ma laq? Aqjeq mirnae nawr maqngaeq le? Aqjeq mirnae nawr maqmr le? Aqjeq mirnae nawr tiqjeq maqjanr le? Teugar deuq nae siqlar jan coer ghoe coer paq ghae teu ghawqmya pov aqcawq aer mirnae taef maqngeur, nawr nae Miqyaer yawkaq nawr jan coer ghoe coer paq ghae ma laq laer haeq heukawv nae siqlar. Tsawrhaq baqmaf gatsaq jir beuq, nawr tiq ghaq taef-aer maqgatsaq ngeur nar, nawr aqyawfmaf naeq-aer parya cae gar pardur ler-iq beuq. Nar nawr aqyawfmaf tsawrhaq myaq-eu mirnae, nawr tiq ghaq taef-aer tsaq-eu taef mirnae, aqyawfmaf-anr bae aqjox ghae nae awq maqbaeq ler nga laer maqaer peuq ni jawrle laf, maqngaeq peuq ni jawrle laf. Teulof-aer nar, aqdui aqjox janr nae yawshuif shuif-aer yawmuiq muiq-aer ghae jeq bidov lar nmr ma lawr. Nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer gui kar-euq tiq nyiq smr. Aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geufma laer noeqtsaev-eu, yawqha-anr muiq-eu jeq maqngeur-eu, aqcawq-anr muiq-eu jeq noeqtsaev-eu. Teu aer ma, tiqkawv navnav nawq-anr maqtaf-a. Aerkhawfni, nawr siqnya-eu tsawrhaq-anr taf mae laer siqnya-eu lawr khawfni, nawr ngaeq nar, ghaq yashar, myavpyawq ya ciqdaq, pyur yajir, aryamq yasm mirnae, nawr maqngaeq le laf? Aerkhawfni aqdui jir ni, heughaq-anr bae heulof janrnaeq maqtsaq nga, aqdui heulof mr maqtsaq nga laer, heulof-aer yajanr paq-aer nga laer aqdui yangaeq paq ghae ngae khawfni, yangaeq nga-ar lawq. Noeqtsaev-eu garkawv tafler-awr nae lawr, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geufma laer noeqtsaev-euq heu, saqlaq tiq ghaq jawr nga. Aqyawf-euq tsawrmyanr nar Chris Bulletin laer kur nga. Ngar aqyawf guiqlanq dawqmaeq garkhawf yawkhav-aer yale mya lawr nar, aqyawf-euq saqlaq lawr, tiq ghaq jawr nga, Bill Johnson laer heulof kur-eu lawr lawr. Nar, aqyawf bae Miqyaer kur nga, Chris bae lawr, nawr noeqtsaev-awq laer. Nawr saqlaq teughaq nae maqshir tiqzir aqyawf-anr cantae ma laer sarjax dzaq-awq laer heulof-aer aernaeq ngaq Miqyaer. Nar, Kris heughaq jir, ngar-aq, ngaq-euq, ngar yawqha yawqha tov nae Miqyaer gar-eu jeq mr laer noeqtsaev taq beu le laer, aqjeq mirnae ngar heughaq zaqkhav parya geuf-a laer ardanqbae ngae teulof noeq lar paq. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae aqyawf noeqtsaev ngeur nar, ngar ngaq-euq maqshir tiqzir saqlaq heughaq-euq lafov jawr ma. Heu nar, Miqyaer maqaer gar yaeqbawq-aer jir ni heulof maqngeur-eu lawq ma. Tov khawf ni Miqyaer nawq-anr bae, heumur bae sarjax zif-awq aernar, khoergar tu sarjax zif-awq laer kurcawq mawf mir-a. Teumir tiqghaq navnav-anr bae Miqyaer nawq-anr kur-eu paq tsawrhaq taef maqngeur. Hawr nae, nawq Kalizaq mur maqngeur nar sheuqghae-eu tsawrhaq nawq-anr hawmawr taq-euq paq nawr-aq, uqshoe ardov jir-aer mir-a lawr lawq. Aqyawf-anr jir saqlaq-anr cawba-eu tsawrhaq geuf-awq laer. Aer-awq aqyawf-euq nuima lafkhoer nar khavbaev kan nya-aer nae lawr, aqkaq sanqbof maqgui nya-eu mirnae. Maqnya-eu gar hawtsov taq nae navmaqtser, nawr mrnya-eu jeq jav nga laer aqcawq hawmawr-eu mirnae, nawq-anr bae kur-eu ngeur dur. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurluf-eu paq, heujeq mr-awq khoerjeq janr-awq laer. Gardeuv jawr ghawqmya ghaq-anr bae, laqkhaq caer-awr nae nuikhanr shir nya hawr nae nawqha sarkir teu baqdanae khawf ni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma lawr. Tiqghaq navnav gar sharnaq-awr nae yaerbof dzawle le laer khawf noeqtsaev. Tiqghaq navnav arlawq, aqyawf tiqpaeq zaq mae arlawq, gardeuv bae dzawluf mae arlawq. Khaqdzerzaq hawr nae, miqzaq miqghaq luf gar งานประจำ mr gar nae dovle-awr nae, ardov nawr ghaq Kalizaq armur pawpav yasheuq ghanr nga de, aqnyir nar heulof-aer mr ma, nawr ghaq heulof-aer mr dzaq khawf dawr ghaq, Miqyaer-anr bae dawqpae taq-awr nae mr laer siqlar-eu nar, khoerlof-aer janr-euq lafkhoer Miqyaer guiqlanq bif duidui nga laer khawf ni mawrlar luf jav. Teumirnae jancoer ghoecoer paq ghae-eu teu-aq, nawr yawqha yawqha tser mr taef maqngeur, nawq Kalizaq armur laf, nawq paeqzaq laf, tiqghaq paq nawq-euq lafkhoer yawmuiq tiqjeq hawmawr-euq mirnae cawba naeqlaf-awq laer shar-eu jeq pyeuf nga. Nar heulof-aer kur ngae heulof-aer shar ngae nawr jir ni kuirtof maqciq anr ir-euq ngeur nar, cantae-eu tiqghaq maqpar jawr nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawmuiq aqjox-aer pyeuflar nya nga aernar, cantae-eu tsawrhaq yawmuiq jeqhu yapyeuf nga. การจะเป็นผู้นำที่ดีจะต้องเป็นผู้ตามที่ดีก่อน Teumirnae, ngar sheuqghae artiv maqjawr nya siq tiqjeq maqnga. Aerkhawf ni nawr yawmuiq-aer cantae luf ma laq? Nar-aq tiqpov nav narhaq lar-eu jeq jav ngeur nar, aqjeq mirnae cantae-eu, tiqjeqpaq za mirnae cantae-eu laf? Maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr bae heughaq-anr cantae-awq, heugar heu tu cantae-awq. Aqduimaf gardeuv bae jawrluf heu, Kalizaq armur tiq mur nae taef lar-euq maqngeur. Pu aqyawf tiq pu nae lar-eu taef maqngeur. องค์กร aqyawf tiqjeq nae lar-eu taef maqngeur. Aerkhawf ni aqdui cantae luf-eu tiqghaq tiqkawv lof-aer durler khoer-aq Miqyaer. Mrjeq mrkawv beugar ciqdanq ciqtuv lar-eu jeq jav nga laer-aq, aqdui Miqyaer nae khaerdar taq aqgeu coer nar khoer coer ya can jav nga. Teumirnae nawq-anr bae cawba naeqlaf-awq aernar, nawq-anr bae cantae lar-awq laer kur-eu jeq khawf ni pyeuf nga. Miqyaer nawq-anr bae heulof kur-eu nar, nawr guiqlanq shar hawsher-a lawq. Nuitsaef bif-eu yawshaq heukawv aer ma. Smr jeq tiqjeq bae lekeuv ma lawq. Tiq nyiq smr. Maqmuiq-eu jeq byaerdzae-eu laer noeqtsaev-eu, muiqdzaeq-eu jeq zani mrdzaw-awr lavyaef taq-euq maqmuiq-eu jeq byaerdzae-eu. Oe, daefzir muiqlar parlar ma laer noeqtsaev-eu, yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr ghaq khavlar-awr muiqlar parlar ni noeqtsaev-eu nga. Arpoeq yawkhav-aer yabif-eu jeq noeqtsaev-eu, huiqlar manrlar ni arpoeq yabif-eu mae. Tiqpov nav arpoeq maqbif peuq-eu mirnae, maqmuiq maqpar larni naqler taq-awr nae jawr-eu mae. Heugar deuq bae-aer lawq. Oekeuv-eu tsawrhaq deuq yaerbof dzaw ma laer jawrluf-eu nawmaf yawqghaq navluf bae, ngaq-anr bae, or, ชื่นชม laer deuq mir-a. Aqjox janr nae noeqtsaev peuq nga tiqghaq nav nar, aer-eu arlawq, or, ghaenya lawnmr oekeuv mawf laer deuq mir-a. Aerkhawf ni heupov maqghae nya nga, yawqha paeqzaq jawrshar maqdov mirnae, byaer nya lawnmr khawf ni byaer taq yaf-awr nae oe law ma. Aerkhawf ni maqghae nya mirnae maqya oekeuv nga laer heulof-aer tsawrhaq khawf jawr-a. Nar teumirnae, uqshoe heugar deuq bae Sanqpaq Yeqsur bae hageuf ma maqngeur nar yawduq lavbaw ma laer noeqtsaev-euq armyaq jawr lawr, aqlaf tiqpov bafdir naeq-a siq sher. Heudeuq maqmr jeq lafkhawf taev naeq ma lawq, lafkhawf taev naeq kar-euq. Dzeurlaf ngae nae noeqtsaev-eu deuq jawr aer-awr, iqnan nae nawr noeqtsaev-eu teu-aq, mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae heugar deuq bae tiqghaq navnav sheuq nae oe-eu paq maqngeur nar sheuqlef mawf-eu paq, nawq-eu daefzir heunav maqtser muiqlar ni dzaw, yaerbof dzaw-ir ma laer. Nawr siqnya mae, heugar dzawle-euq teu-aq, nawr tiqjeq-eu garkawv lavpar mawf nya, heujeq garkawv nya dzaeqlar mawf nya laer lawq. Nar teumirnae heugar deuq dzaw-euq baqdanae khawf ngeur, nawr cawqcawq-euq baqdanae khawf ngeur, tiqghaq tirghaq sarkir kamq gar yagaq-euq baqdanae khawf ngeur, aqdui-euq daefzir marmar dir parlar. Nawr yawbae yawoer ghaq lof-aer tiqjawr-iq maqpar pyeuf khof-ir nya-euq lof durle-a lawq. Nar teumirnae arpoeq yabif nga lawr, ค่าเทอม yadzaq-iq maqlaq nawmaf. Maqdzaq-iq deuq dzaq-ir de saq maqbur dawq jawrgar arlawq. Pardmq arpoeq khawf teunav yabif, ค่าเทอม khawf yabif. Lokeu, lo, irlar poeq, dzaqdzaq dawrdawr poeq, gar poeq, zaq daeqdar naeq-anr nae aerma aqgeu jeq yabi mr, aqsur yabi hawsav laer kharngeur-eu jeq, nawr arpoeq bif bif-aer dzaw-eu heu, arpoeq heu Miqyaer nawq-anr bae sawrkhof naeqlaf taef-a. Nawq nae maqnoeq keuv coer-eu garkeuv nawr Miqyaer-eu dawq-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq naeqlaf taef-a laer jan ma. Aqmeq. Aqmeq. Miqyaer-anr jeqhu pov-awq laer aer-eu teu hmq marmar dir ngeur mae. Ngar jir jan mir-a, ngaq-euq daefzir gharduq khawfni lawr. Miqyaer-anr bae jeqhu pov ngeur nar, aqdui mawf-eu jeq, loq-eu jeq aqyawf ngaeqghae naeqlaf taef-a. Aqdui geufmawf-eu laer maqaer-a de. Aqdui aqjeq nymr nga. Miqyaer aqdui-anr bae hawngae aqgeu jeq aerma, maqbyan jir nga siq laer aqyawf lanqnaeq laf ma aer ngar sanq-aer Miqyaer lanqnaeq laf taef-a lawr. Oke, kof bae ir ma tiq nyiq smr. Maqpuq maqmawr haw-euq jeq noeqtsaev-eu Yawqha yawqha dawqpaeq maqtaq laer noeqtsaev-eu ghawqmya pov aqdui-anr lavtsoeq lar-eu-aq, aqcawq maqngeur-eu yawqha mae. Oke, gardeuv bae naqtawq ma lawq. Maqpuq maqmawr haw-eu jeq yanoeq tsaev-eu, Covid garkawv lafkhoer nae nawmaf armyav pov yanoeq tsaev nya. Heujeq janr paq nga laq, heujeq maqjanr paq nga laq, maeqtsanq laev paq nga laq, maqlaev paq nga laq, nyawqler mae laq, maqnyawqler-a laq. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer jir heu garkawv zawr ma-aer shuif-eu tiqjeq pyeuf mir-a lawr lawr, nuitsaev yabi-eu zaqdeuq hawher bae heujeq jeq pyeuflar nga jeq nar yanoeq tsaev. Heu lafkhoer heughaq narlar gawrlar nga jeq nar yanoeq tsaev. Nar, hae, mirnan hawr nae pyeuflar-eu aqjeq pyeuflar yaerdawq khawf nymr mae mirnan. Miqdzaq tsawqmi-euq arlawr. Teumirnae, khoer lafkhoer jir nawmaf heulof dzaw dzaw jawr, nawmaf jir suqsaq saef mae laer khawf siqnya ma lawr. Khoer garkawv khawfni iqbax sharpyaeq ma. Aerkhawfni lafnyir paw jawr-eu deuq jir khar ghae nyani saer ma, mirnan nar ngar maqmaeq-a. Heu garkawv aqjox jox yajanr paq nga laer caev-eu, ngar siqnya garkawv myav lof-aer nar maqsiq nya nya. Nar ngar tiq taef-aer caev maqlof-aer nar ngar taef-aer caev khawf maqngeur. Gar mrcawq khawfni tiqghaq maqngeur nar tiqdzerdzaq nae maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr bae caev-eu. Nar yanoeq tsaev beu tsawrhaq heumyav yar ghaq jawr-eu. Aer aqjox janr nmr. Aqkar nmr cif miqdzaq maqghof khof lar nar aqjox janr nmr. Dzaq-eu dawr lawr zaqdeuq ghoflar ngae aqjox janr nmr. Maqngeur nar khawfni baq lafov lawr bae aqjox geuf nmr. Aer yapanq nar aqgeu geu jeq geuf nya nar aqjox janr nmr. Maqaer nyiq hmq tsawqtsaev aqjox janr nmr. Heu aqjeq jeq janr nmr. Tiq yar jeq khawf lar nya. Nar heu nuitsaev bi yawqjawr navluf bitsaq jir maqlaq nar maqngeur. Aerkhawfni yanoeq tsaev-eu jeq jav lar. Teumirnae nawmaf yawsaf saf saf-aer yadzaw maeq-a lawr mirnan. Zanrtsuif yawzanr-eu lafkhoer jawrluf ngar-eu aqkaqzaq yapyeuf maeq lawr mirnan beu-a lawr. Lafov paw ngeur dzaeq aqyawfmaf mirshawq keuvni maqpan naeq-a, nawmaf bae pan naeq nga laer-a lawr. Gardeuv bae gaqluf deuq ghawqshar shar ghae saef jeq mae lawr. ABS hawq gar narhaq luf deuq nuima taqcawv de. Nawmaf arcuiv ardov dov dzaeqlar, aryuif yuif dzaeqlar-eu mirnae arcuiv yadaq dzaeq nga lawr-a lawr. Nar teumirnae narpar yanoeq tsaev tsaf lef-a siq, heupov heulof-euq khoflar nga laer-aq, maeqhu paw heulof-aer maqbi pyeuf khoflar ni aqjox janr paq nga. Siqnya-eu maqngeur gar nae lawq, yawshuif shuif-aer ghae jeq jir yanoeq tsaev peuqlar-a lawr. Nar garkawv tiqkawv jav nga. Aqma heughaq แม่ชีเทเรซา laer kur nga. Aqyawf India mirkhanq-anr bae arlawq, heujeq shaqzaq zanqzaq-anr bae cawba ir-aq. Nar tiq ghaq paq aqyawf-anr aer gaqlar ngaq uqcif paw pav lawr. Heu heujeq heugar tiqzawq jir jawr nga le laer zaq yaef ghaq jawr nae aqyawf paeqzaq dzaqdzaq dawrdawr maqjav ni shaqluf nga laer lawr. Nar maerciq Teresa jir ni-euq garkawv khoer yagaq-awr nae, hawq ciq-awr nae, aqma khoerpaeqzaq irkanr bae irkeuv nga. Irkeuv nar irkanr lafkhoer jawrler-euq ngeur nar, aqma ghaq-anr bae hawq ciq naeq nga. Hawq ciq naeq-euq ngeur nar, aerma, zaq khoerdeuq myavpyawq hawmawr nya, myavpyawq nyoeqkheurni ni ghaqdoer doer-eu, hawmaeq maeq-eu lawr, maeqsaef keuvle-euq lawr. Nawmaf hawmaeq maeq ngae myavpyawq jov-aer laer ghae mae-aq? Hawmaeq maeq ngae myavpyawq jov-aer-aq? Laer khawf ghae lar nya nga. Aqnymr tiqghaq navnav hawmaeq maeq-eu jeq nga lawr, gardeuv bae cawq aqkar nmr bidzaq-ir ma lawr. Teumirnae zaq khoerdeuq myavpyawq khoerlof hawmawr ngae, or ghawqshaq gaqlar paq ghae laer-a. Nar aqma khoerghaq hawq ciq le khoer, hawq khoer lawr, nyiq bymr par bymr dov ghae ngaq siq. Bymr dov ghae nae tiqbymr nar lafnyir paw ciq nae irdov nga. Ciq nae irdov nae, ghoflar ngae yamq-anr, maerciq Teresa narhaq nga. Nawr-euq soeq ngaq nae hawq ciq le khoer, nyiq paf bir pav nae lafnyir paw ciq irdov-euq khoer, aqgeu jeq janr-ir le laer lawr. Awq, heugar deuq bae, ngaq-euq dawqpae jawr-eu khoerjur paeqzaq jir ni-eu maqya dzaq siq. Aqyawfmaf khawf hawmaeq maeq-a laer teulof-aer nga. Nar heu garkawv aqjeq laer maeqnaeq laf nga deuq bae aernar, aqyawf ha shaqluf zanqluf nga. Yawqha shaqluf zanqluf khoer-aq, aqcawq shaqluf zanqluf gar mawrnya nga. Tiqpov nav aqdui ha maqshaq haw maqdaq haw nar beu, khoerlof-aer shaqluf daqluf-eu tsawrhaq bae maqghov shaw ni khawf ghae nya mya lawr. Maqngeur nar, yawqha ardzaeq shaq-eu baqdanae, aqcawq-euq yawmawf khawfni maqhaw dov nyani khawf pyeuf-ir maqngeur nya laf. Teumirnae aqdui aerma sheuqghae tsawrhaq heulof-aer yamawr-aq, yanoeq tsaev-a. Heu garkawv gaqlar ngae, maerciq Teresa jir aqyawf naqbawr-anr bae gaqlar ngae, maqgaq geuf nae jawrnmr-awq tiqjeq maqya janr-eu beu ngeur mae laf. Aerkhawfni garkawv shaq-eu garkawv khoer gaqlar-euq mirnae, maqjawr taeq coer-aer tiqjeqpaq ya janr-eu beu, nawq-anr khawfni teulof-aer ghae mae lawr arlawq. Par irka-aer ma arlawq, yaef mae laq. Tiq nyiq smr, jacawq-awr jatsaq ma laer noeqtsaev-eu, canpaq-aer ghae-eu garma-anr nae canbanq-euq gar jatsaq-eu laer jacawq-eu-aq, shaqdui dui-eu gar mae. Ghoe, aqcawq-anr taf-eu jeq noeqtsaev-eu, tiqghaq nae noeqtsaev-euq khoer, noeqtsaev-euq naeq-aer tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr tafler-eu mae. Arlawq, heugar deuq bae aer ma lawr, yawjeq majeq yaerdawq khawqnymr tiqjeqpaq garkawv nuitsaev bif-euq ngeur nar lawr, yawqgar navluf ciqtanq ler mae. Yawmuiq dzerdzaq-anr khawfni muiq-a laer ya caevpar har ngeur ghoflaf uqdmr ya dzae khawfni muiq-a. Yawjeq majeq mirnan garkawv javlar-euq naeq-aer, aqgeu geu jaeq jov janr paq nga car-awr nae tir heugar gar deuq bae yajawr paq-aer nga laer, mirnan aqbur deuq lawr car-awr nae tir heugar deuq bae gar mr aqbur deuq aqyawf khoerjeq sheuqghae aryamq bae jawrluf maqma nar ngar yamaeq ler-aq. Nar khoer miqdzaq garkawv jav mirnae, ngar aernaeq, ardeuv-or, nawr ya sheuqghae nga de laer, heugar-eu dmq gui de laer lawr. Aqjox-aer laer-awq ni laeqhmq maqdanq-aq. Nar heugar deuq bae jawr-eu tsawrhaq deuq khawfni aernaeq ma. Iqnan ngar maqmaeq nya siq de, ardeuv naeq-aer dzawr de laer lawr. Nar teumirnae, aqbur deuq maqma nar maqlaeqhmq danq taq. Jeuqjanr paq nga laer noeq maqdov paq. Aerkhawfni aqyawf jir ni, eu laer, khar ghaenya lof-aer tiqjeq maqtor lar-aq, tov ni lavgawv dzae jeq mae lawr. Aqyawf bae lawr, ardeuv khawfni guiqlanq huiqma lawr. Maqngeur nar aqnyir daqyeq lar khawfni aer ma, miqdzaq teulof gardzaq garkawv jav mirnae, live janr paq nga laq, maqjanr paq nga laq, heu aqjox geuf paq nga. Keuka khoerjeq jeq, nuitsaev yabi-eu teu keuka lanrlar-eu naq maqtser uqduq ir nmq laer tsawqtsaev paq-aer khawfni lanrlar taq artiv khawfni jav. Aerkhawfni narhaq ngae tiqjawr, laejae haw taef-a, khar ghaenya lof live ma laer heulof-aer aer-a lawr. Maqngeur nar gar mrcawq deuq khawfni aqsur ghaq geu tu ya caev nga nar, ngar-eu tu jawr ma, nawr-eu tu jawr de. Ngamaf naqgaq teu, ngamaf naqgaq-anr toeq ngae, aqmuiq muiq nga laer taev taq khawf naeqlaf de, ngamaf dzoeqdzaq mr geuf ma khoer-a lawr. Muiq ngae pov nar ngaq bae aernaeq laf de, aqsur ghaq naqgaq toeq toeq-a muiq muiq nga laer-a lawr. Tov khawfni dzoeqdzaq ya mr duidui-aq, heu ngae yaq-anr bae, heudeuq heulof zaqdeuq uqkeuv lar nar iqnan gar maqbi mr de aer-awr yawqha navluf hawr-anr bae ghofle-awr nae mawqtsoeq bi laev ciq ircuf bi dzuif nar hawdzaq heumyav laf-ar dzaqle nar yawqha navluf ba paw tae of ghae de. Heulof khawf ya janr. Teumirnae, nawq-anr bae, nawr tiqghaq gharduq taef lawnmr noeqtsaev maqnoeqtsaev-awq-a ngir. Aerkhawfni nawr noeqtsaev-eu maqnoeqtsaev-eu khoer aqcawq-anr bae jir deuq le mirnae, nawr tiqjeqpaq-aer ya noeqtsaev-aq, maqnoeqtsaev nar maqgeuf nya-a lawq. Irka-aer ma lawq. Garkawv yawshaq noeqtsaev-eu aryamq-anr aqjox-aer yajanr-eu la. Tiq, ghaq zmq-awr, aryamq zmq-awr guiqlanq yawkhav-aer yashar-eu mae. Nyiq, garkawv yawshaq noeqtsaev ngae, nuima khaqduq ni ghae-awr nae yanoeq tsaev peuq-eu mae. Smr, garkawv yawshaq noeqtsaev ngae, narhaq lar-eu dawq hawr-eu jabu jadoer-eu dawq ghawqmyani jav-eu mae. Oeq, garkawv yawshaq noeqtsaev ngae, sheuqghae-eu tsawrhaq arpoeq ghawqmyani yabif-eu mae. Ngaq, garkawv yawshaq noeqtsaev ngae, Miqyaer-euq gar mr-eu gordzaeq-eu artiv-anr ciqgor dav-eu jeq pyeuf-eu mae. Heugar garkawv yawshaq noeqtsaev-eu, uqshoe teumirnae ngar narhaq maqlawq, nawr shaq-eu garkawv aqgeujeq garkawv noeqtsaev luf le laer. Ngar aer laer ghae-eu heu khawfni, hawrjeq lawr tiq ghaq paq-anr bae bi ciqtanq ciqtuv ler laer heulof-aer ngaeq khawfni maqngeur arlawq. Aerkhawfni ตัวอย่างยกมา lawr lawq, yawjeq majeq aer ma lawr. Sheuqghae-eu pardmq heudmq aqnymr bae khanqgmr aqkaq sanqbof nae geufluf nga lawr arlawq. Nar, dawrcoeni ya aer ngae, aqdui aqkaqzaq ghanrcae khawfni aqkaq sanqbof 10 jeq 20 jeq-aer jav ganq mae lawr arlawq. Nar, narhaq lar-eu jeq yaerdawq khawqnymr nar noeqtsaev-eu tiqjeq nar lawr. Yaerdawq khawqnymr nar, khanqgmr aqkaq sanqbof heugeuf ma laer noeqtsaev le. Maeqsar-anr bae, 2008 khof bae, 8 siq bala 8 nan-anr bae bawq-euq khoergeuf ma laer heulof-aer noeqtsaev. Aqjeq mirnae laer khawfni, yawbae khawfni janaeq haw-euq khawfni jav nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, keuka zmq ngae-euq gharduq khawfni yawawq khawf ngeur. Aerma, yawshuif shuif-aer yawjeq yawqya dawvlanq laer khawf maqngeur. Nar, hawrjeq lawr, khavbae tiq mawr taef-aer nyiq hmq bi pi-eu khawfni arciv yawshaq nga laer khawf ngeur. Aerma, ghawqmya jeq mirnae khanqgmr sanqbof geuf ma laer noeqtsaev. Nar tiqpov nav, aqdui aqkaq sanqbof heu yawshuif maqya dzaw haw-eu mirnae, yawoer bae khawfni yaler nga teu. Hawr nae yaerdawq khawqnymr mqcif ni aqnymr keuvni yawoer deuq jav mae laf aernar jav mae. Nar heu maqmuiq-a laer aer-a laq? Maqngeur-a. Aerkhawfni aqdui arnan aryamq parlar-euq naeq-aer sanqbof armawr jir par lawnmr aqjox nga laer lawr. Ngar dzeurlaf ngae, heugar deuq bae yaerbof dzawle deuq bae khawfni haeqlof ciqcaev naeq haw-eq. Aqyawf nawr tiqpov tsawqtur naeq-a sher. Nar paw ciqpyawr naeq sher yawf. Nar, aqyawf nawr tiqpov tur naeq laf sher. Maqmawr lar nga, heugar ngaq gardzer yawf lar sher. Ngaq heugar deuq lavtav lavdav nae yawf lar sher lawr. Tiqjeq garkawv maqbi noeqtsaev nawnyaf-a lawq, iqnan heugar bi yawf lar laer taef-a lawr. Heugar deuq bae ngaq arcar mae ngaq arma laer tiqpov yawf lar naeq laf siq sher. Ardov, nawr nuitsaev bif gar yaler nya-aer ghaq jir tiqpov lar dav naeq-a sher. Aqsur jawr nga siq. Aqkaq paer-anr dmq deuq taef kur dav nga lawr. ตัวอย่าง taef lawr. Khoerjeq, nawr jir lar dav naeq-a sher. Heu-aq nar, khoerjeq nawr maqngeur, baq narhaq ghaq narhaq ghaq bae naeq sher. Nawq-aq nar narhaq ghaq bi kur laer ma lawr. Mawrciv lavpov ngaq ma lawr. Aqgeu kanr muiqdzaeq nga nawmaf aer-eu. Ha, aqgeu kanr muiqdzaeq nga. Ha, ประเทศไทย muiqdzaeq-eu. Ok. Nuima arcuiv huiqlar-euq jeq mya lawr. Aqyawf nawr narkhan paw tiqpov ciqpyawr naeq sher. Ok, nar ciqpyawr khof laf-awq nar. Nar heu hawr nae heu aqkaq paer-anr nga laf teu. Aqgeu jeq beugar nga nae. Ha, heu hmq yaler-eu tsawrhaq jawr mir-a laf? Aqsur daq yaler nya laf baqdir naeq sher. Heudeuq-aq aqjox ghae-aer maqsiq nga laer-awr sher nawr-ar lawq. Ok. Ar, ngaq bae, aqkaq nar pov maeqlar-eu gharduq maqngeur nar sheuqghae lar gharduq arcuiv noeqshaq-aer nya lawq. Nar heughaq paerkhanq-anr yaler tsawrhaq jawr ma lor. Nar heughaq paer-anr yaler tsawrhaq jawr mir-a laf? Nar heughaq paer-anr yaler tsawrhaq jawr mir-a laf? Tov mae, yawqkanr navluf tiqgar gheu gawf jir nae guv tsov jir nae-euq dm khawf ghaq nga arlawq. Ngar aermawf ngeur nar, Aqkaq sanqbof garkawv, heu garkawv pyaer le laer nar, armyan keuv khawf ni pyaer nya mae. Arjeq lawr, hawmuiq-eu zmqmuiq-eu aqgeu jeq ghawqmya dzerdzaq jav mae. Aerkhawf ni heu yamq lafkhoer nar, heu zmq-eu aryamq khawf tsaqlar bof ngae aqjeq janr ngae khawf ni, arciv yapar nga laer lawr. Tiqdeuq nar aerma, yawjeq majeq yawoer hmq naeq-aer ciqcaev ngeur nar, heulof ghae maqngeur tav maqcar, yawshuif maqya janr dov laf. Maqngeur nar, yawshuif taef yageuf jir-a, yawoer maqpar yageuf-a, heu muiqdzaeq-a. Maqngeur nar haeq, paqter taq-eu lai mirjeq maqya dawq ur beu, aqkaq paqter maqbaw mirnae laer ngeur nar khawf khoer khawf ni maqngeur jir beu. Teumirnae, ngaq-anr bae nar, aqnymr heu tiv-aq, aqdui Aqkaq sanqbof dawqtawvluf-aer tiq laer maqpyeuf lar nya-eu khawf ni, yawoer yawshuif taq-aer mirkhanq yawqkhanq yawqmir yawq harngeur jeq aqdui tiqtiv guilar nya luf ma. Teumirnae aqlawq lawr-aer tiqnan tiqgar paw tsaqler taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma. Aqmeq. Teumirnae aqkaq-eu paerkhanq arcuiv beugar-eu heugar haw-awr nae, aqkaq-eu sanqbof-eu jir ni hawkhaeq heulof-aer arcuiv hawlar kar-euq. Tov lof-aer nuima tsaq maqlaf gar jawr-eu deuq. Teumirnae heugar yaerdawq khawf nymr nar, yawoer khawf ni geuf-awq, zmq-awq. Tsawrmawq tsawroer deuq heulof guisheu laf-eu nawq-anr bae heu hmq tsaq mir-a muiq mir-a aernar heu hmq khawf zmq-awq. Aernar yawshuif jir ni nuima pan-awr nae dzawgeuf-awq. Zaqguq deuq jir ni yawshuif deuq gui nya ngeur sanr yawoer deuq jir gui nya-awq laer heulof-aer janr nar arnav par muiqdzaeq nga. Tov khawf ni aqnymr nar khar ghaenya lof-aer aqgeu jeq tiqjeq yanoeq tsaev beu, pardmq tiqdmq yadov ngae, heujeq-eu sanqbof tiqpav, heujeq-eu sanqbof 18, heujeq-eu sanqbof 48, heujeq-eu sanqbof 108 aernar, nawr pardmq teudmq gui ngae aqjox pyeuf-ir nya. Aqgeu jeq-awq tiqjeq tsergeuf-awq nawq laer, haeq teu hmq mae, maqduq marduq-aer ghae-eu teu-aq par doer dzaeq-a siq. Aqgeu jeq geuf le laer khoerjeq tser-awq. Tiqjeq navnav khoerlof yurkeuq nya jeq jav taef-awr tiqjeq navnav maqyurkeuq nya. Aqgeu jeq geuf le nar khoerlof geuf. Teumirnae heu-aq yawqghaq navluf ga tsaqlar gar dawqdawq jawr nae geuf ma aernar pyeufler nya paq-aer mya laf yaeq nymr. Tiqjeq maqpar ya janr. Yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma arlawq. Hawjeq irkaq nya taef lafkhawf taev naeq kar-euq arlawq. Aqkar nar pov davlar mawf nar uqcoer khawf coer nae oe-awq ghaq arlawq ngaq nae bi yawf lar ma. Teu nga, noeqtsaev-eu yawshaq tiqjeq aqjeq mirnae aernar, heu baqdanae, heu nar beu ngar jir yagaq haw-eu mirnae aer ma lawr lawq tiq ghaq bae iqbax taq-euq maqngeur de maqawq de heugar deuq bae lav-aer pawpav narhaq luf deuq khawf ni arlawq. Yaerdawq khawf nymr teu aqjeq geuf-eu maqsiq yawqha nuinoeq taef-aer geuf mae. Saqlaq lor arjeq nuinoeq taef mae. Teulof-aer of khoflar jeq khawf ni jav-eu ngeur dur. Aerkhawf ni, ngar khawf ni tsawrmawq teu nar maqmawf lar lawq. Ngar jir heu hmq zmq-eu ardanqbae ngae yawoer zmq-eu heulof-aer yaef heulof-aer muiq heulof-aer guisheu nya nya. Aer-awr yawshuif par guilar nar yawoer deuq gui aerkhawf ni tiqpov nav yawshaq khawf ni jav mir-a. Aer-awr ngaq-anr bae keuka lafkhoer zmq ngae lawq. Ya ออกแบบ lor, tiqjeq navnav ya bofdav-eu lor, heu program taef maqngeur khoer program bae geuf-ir-eu lawr khawf ni sanqbof armawr khoernav nav maqcaev par mirnae, khoer-aq zmq aer ngae ngaq gharduq khawf ni yawawq nya lawr. Nar teumirnae nuima pan kar-euq, yawoer khawf siqnya, yawshuif khawf siqnya, nuijeq khawf siqnya nar aqdui guisheu nya ni lawr lawq. Teu khawf ni par laejae kar-euq. Nar, aer ma, par irtsaf ghae maqsiq gardeuv bae gui ma. Arsaq yawmuiq-aer tiq nyiq smr. Arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-eu tsawrhaq-aq, maqnoeqtsaev nya-eu maqngeur-eu, maqnoeqtsaev mawf-aer maqnoeqtsaev peuq-eu mirnae mae. Ngeur mae laf teu. Saqlor heukawv yawqjawr navluf janaeq laf mae. Ngamaf-anr bae gar aqjeq tiqjeq paq mr ma laer aer-eu ngeur nar lawr, aqsur-aq mr le laer aerdov laf-awq laer lawr, aqsur-aq รับผิดชอบ le laer lawr. Aqgeu jeq nga nar, tsawrhaq nyiq ghaq manq tiq mawr cu-euq khoer manq cu saef nga laer heulof-aer ja aer mae lawr. Aqgeu jeq mirnae cu saef-aq jeq laer maqawr. Khoerghaq dzar bif-ir paq, khoerghaq ircuf sheuqdawr-ir paq laer noeq mirnae lawr. Aqgeu ghaq tiq ghaq laer yawduq maqlav baw-eu mirnae, khoerghaq janr jeq mae, jeq mae, jeq mae teu. Jeq de, nawq-anr bae jeq lar lawq, baejaev jeq yawv jir ya de maqawr. Jeq mae jeq mae laer aer jawr nar myavpyawq khawf jeq yawv jir lar, pyur khawf jeq yawv jir lar. Mawrdo dovlanr-aer, or, yawqjeq navluf yasmr jir mae. Teumirnae armyav ghaq nuitsaev bif-eu garkawv lawr. Khoerghaq heulof-aer janr-eu jeq mae. Saqlaq khoerghaq nae jeq mae. Khoerjeq jeq mae. Yawqjeq navluf jeq yawf jir nmr-a lawq ma-awr tiqjeq maqdzer larni teumirnae jeq mae laer aer-eu teu hmq-aq, nuitsaev maqbif peuq mirnae, maqngaeq dov peuq, maqmr peuq, maqshar peuq mirnae, teulof noeq noeq jawr navmaqtser, aqyawf-eu nawr uqshoe ngaq-anr jadoer jadoer jawr-aer laf yawf, ngar heulof, ngaq bae heulof ja-eu gaq-iq le ngeur mae laq. Maqngeur maqngeur maqngeur, ngar nawr yawtsur nga laer aer-eu khawf maqngeur gar, zawr tsaqler nga laer aer le. Jeq mae laer aer-eu hmq nawq-anr bae lawr hawjeq iqbax taq-eu jeq bidov lar. Maqngeur nar khawfni nawr khoernav maqtser garkawv shawq-eu kawr dzaeqpaq-aer ghae khoer maqnoeq tsaevni jav nya. Teumirnae teunav nar pyaeq pyaeq taq jawr. Tiqjeqpaq garkawv aer teu ngeur maqngeur maqsiq-aer nar, maqsiq lawr nae aqyawf bae maqngaeq cawq ler nya nya taq. Aqjox janr nar bi ngaeq cawq ler maqsiq taq laer teulof ghae-a mae-aq. Or, aqma teumar tiqjov-aer nae maqngaeq dzaq geuf nya, maqngaeq cawq ler nga, maqngaeq cawq ler, aqsur ngaeq cawq ler, ngaeq cawq ler-awq. Teulof ghae teugar uir-eu teu jav mir-a laer siqlaf mir-a lawr lawr. Hawjeq lawr, uqshoe nar bi jeq yawf nga lawr lawr. Heupov-aq tiqghaq tirghaq muiqlarni arcuiv jeq jur naeq kar-eu. Aqyawf-euq hawjeq lawr aqjox paq nga, khaqlo darcae ardzaeq myaq mirnae, aqyawf-anr jeq jur ngae nawq-anr khawf jeq jur lar mirnae lawr lawr. Aqyawf-anr aer ler nar, haeq ngar aqyawf bae aer nar aqyawf ngar heujeq aerkhof lar yawduq baw mae. Tiqghaq navnav yawdaef daef nuinoeq lafkhoer taef-aer daef jir nae lawr. Heugar deuq nae noeqtsaev jir nae, kuirtof-aq tiqjawr maqpar ciq-aer mae teulof ghae ma nawmaf. Noeqpov noeqpar mr-awq arlawr. Heugar heu yapar lar aqdui paeq arlawr. Arsaq yawmuiq-aer saqler mawf nar, jeq mae laer taqpar jeq jeq jawr lawr. Tiqjawr-iq maqjeq ghaq nya nga arlawr. Aer nae ja cawq ler-awr nae ngaeq cawq ler-awr lawr. Oke, irtsaf-aer ma. Ngaq laf byanlar khawf maqjeq jir nya jeq nga lawr dui paeq-a. Garkawv yawshaq noeqtsaev ngae cawba nya-eu tser jeq. Heu nawr sharnoeq luf-eu garkawv bae sharnoeq sharnoeq-aer gui ghae daef lawr. Tiv, sheuqghae-eu tsawrhaq garkawv yawshaq yanoeq tsaev mae laer siqnya-awr hageuf-awq. Sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer khaer-eu lof-aer mr ngae, aqcawq nae maqganr-eu aqdzawq nga laer khawf yabi haw-eu mae. Miqyaer-euq gar mrzaq heudeuq-anr sharnoeq haw-awq. Yawrshuv guirdeuv keuka maqbaf ni, Yeqliqkor meuq-anr canjawq ngae, Daqbir tsaq oeq hawr-eu khaqlo ngaq siq yur-awr, Gawrlirya-anr deuv-ir ngae, Morseq irner iqmalavshav-anr tsaev-eu laer sharsuq ni ircuf-anr canpuf ghae ngae, sharnoeq haw-awq. Yawrshuv nar beu aqyawf Morseq shir-eu taf nar, sheuqghae-eu yawoer ghaq shir-eu taf nar, sheuqghae-eu khoer aqyawf-anr darlar ngaq teu. Morseq jir ni aernaeq taq maeq lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqshi khawfni Yawrshuv ghaq mae de davlar laer ghae-eu ghaq. Nar Yawrshuv khawfni yawshuif khawf ngeur, aqyawf sheuqghae ngae guv-eu jeq khawf ur mr paq ur paq lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq ni arlam arlam nae jawr-eu beu. Heugar jawrluf-eu tiqghaq navnav nawq-eu saqlaq maqngeur nar, nawq-euq garmaqgan Kalizaq armur lafkhoer aqgeu tmr maqkaq, nawr saqlaq geuflar-awq. Nawr Kalizaq armur cawba-eu tsawrhaq geuflar-awr aer ngae, nawr guv-eu nuima ur nar tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawfni Miqyaer nawq-anr sheuqghae taef laer khoer hmq siqnya-awq. Yawrshuv haw naeq lawr, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr, Miqyaer aqyawf-anr sarjax dzaq naeq nga teu. Morseq naeq-aer jawr-eu lof-aer ngar jir nawq naeq-aer jawr ma laer lawr lawr. Ngar dawrcoeni ya aer ngae, ngar jir saqlor hawr nae aqma nae shir, Miqyaer nae ghofjawr ler nar nmr, aqjeq pyeuflar laer khanqlanr mya. Maqkhanqlanr nya laf, aqdui khanqlanr mya-aer yawqghaq navluf. Aerkhawfni, jawrduq heu tsanr-aq lawr, saqlor aqma nae shir, ngamaf khawfni yawqjawr navluf sharnoeq luf-eu tiqjeq aqjeq nga nar, jawrduq heu tsanr-aq, tsawrhaq tiqghaq paq-euq gharduq maqngeur-a. Aerkhawfni Miqyaer-euq gharduq pyeufle laer aer-eu baqdanae, heugar heu jav tsaflef nya-eu, kharngeur-eu jeq heu dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq jir ma laer heulof-aer jir tiqtiv, Miqyaer mr dzerdzaq Miqyaer-anr taq-awr, aqdui jir ni khar ghaenya-eu jeq mr ngeur nar, arsaq saqlar ngae Miqyaer tiqjeq janrnaeq laf taef-a lawr lawr. Aqmeq. Nar parhaw tsaf ghae maqsiq-a lawr. Daqbir garkawv khawfni nawr jir Gawrliya lof-aer huiq-eu tiqjeq nav-eu garkawv bae deuvluf le laf. Daqbir-anr bae haw-awr nae ghaq yurgeuf-awq arlawq. Morseq khawfni tsawrhaq aer ma, arlam arlam ghaq-anr sheuqghae ngae, hawr nae garma maqdanr gar dur ngae Miqyaer heulof-aer janr-awq laer aer gar aqcawq noeq ngae, teughaq tiqjawr nae maqpyeuf ler nya-eu le. Maq, Miqyaer nya pyeuf ler nya mae jer laer kuirtof ya ciq-eu artiv khawfni jav-eu khoerlof khawf janrnya taef arlawq. Ke par gui tsaf-aer ma. Nyiq, nawr khar laeqhmq nya-eu jeq yawmuiq-aer laeqhmq-awq tiv. Aqjeq-euq garkawv nga laer duq yawr ni bofdov laf-awq. Nyiq, garkawv pov uiq-awr yurgawq-awr ghovshaw-awq. Smr, nawq-anr mawrlar-awr noeqlar-eu aqjeq nya laer boftaq-awq. Oe, bawqtov tov-eu maqkawr, maqkawr jir arlawq, iqbax sharpyaeq ma, mawrkawr kawrdov lef-awq arlawq. Uqshoe nar beu, yawshaq jeq yanoeq tsaev mae. Nar yawshaq jeq yanoeq tsaev ngeur nar, nawr aqjox yajanr nga nar ya laeqhmq-eu. Tiqpov nar nawr gardzaq garkawv jav ngeur nar, aqsurghaq heulof-aer nya. Garkawv gaqlar nae tiqpov taef-aer dmq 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 laer ir nae daeqdzeur taq jawr. Aqsur teulof ghae haw-iq. Or, ba tiq ghaq bafdir nga lawr guiqlanq ma. Maqngeur nar garkawv gaqlar nae jarpyuq ni cawqdav laer nae, shiqtsawq lawnmr bar tsawqdov lar-eu jeq mae arlawq. Laer tsawqdov lar-eu jeq pyeuf lawnmr nuima bar tsawqdov le nae bar gaka-awr nae gapaf gapaf jir-eu jeq mae arlawq. Nar teumirnae tiqpov nar aqduimaf aqjox janr nga aernar, bawqtov tov nav maqtser lawr. Tiqpov taef-aer khoerjeq shawq-ir ma laer tsawqdawq ir-eu awqdzaeq-a. Aqjeq mirnae nar khoer-aq taqmaqcar beuq lawr lawr. Nawq-anr bae juif laf nae nawr jir tiqpov taef-aer tav laer juif khof lawr. Aerkhawf ni aqdui sheuqghae artiv jawr-eu ngeur nar, garkawv heulof-aer yagaq-euq aqjeq aqjox pyeuflar-aq, aqsurghaq aqjeq la, aryamq aqjox la, aqjeq laer ngaeqpaq nga, aqjox yajanr nga laer heu khawf ni Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-eu lawr, aryamq taqdov nae lawr. Heugar teu bae heugar-aq bof laer nga saqlaq ma-awr, ngar-aq maqbof nya-eu beu lawr. Teumirnae ngar-aq tiqpov taef-aer ir nae ja-ir-eu tsaq-eu maqngeur-a de. Teulof-aer mawf-eu maqngeur-a. Maqbof nya-eu nga laer nawr aryamq bif-awr nae sharnoeq sharsawr nya-eu beu. Ngar dawqghaq aqjox janr nae danqbae-awr nae dawqghaq lawq-ir paq nga. Ngar nawmaf-anr การบ้าน bifnaeq ma. Nawq-euq zawqjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, aqgeu tiqtu gardzaq garkawv teuhuiq maqni huiq-eu khoer tiqghaq-iq maqngaeq ni khoerlof-aer huiq huiq-aer bijav-euq khoerkawv nawr yangaeq ler nar, nawr aqjox janr le. Aqjox ngaeq nmr. Dawqghaq lawq-awr nae noeqtsaev-awr nae haeq heu marmar dir mrnya sharnya jeq pyeuf-a. Heugar dzaw-awr nae candov ngeur nar gar ngaer jir yaq nar gardanr maqtsoeq-a heu duq ma. Aqduimaf dawq ja ja jir taef-a heu kar bae. Tov-awq ni nawr marmar dir tiqjeq taef-aer noeqtsaev sher. Aqnymr nae bof laf bofdav-awq. Nawq-eu pardmq bae lawq. Aqgeu jeq garkawv yashawq ler nga tiqkawv bof sher yawshaq jeq. Nawmaf ngaq-anr maqaer khof laf mirnae bi boftaq-aer ma lawq. Ngaq-anr bae haw-awr nae maqdov lar de maqawr de. Yawjawr navluf ngaeq ni gha mir-a lawq, ngaq-anr bae yawbyawq nya lawq, nawmaf nae ya ja sawr tiqkawv lof ya dzaw heu. Boftaq sher, nawr aqgeu jeq garkawv tiqkawv maqnoeqtsaev-aer maqghae nya-eu, nawr armyan khawf byaer laf-euq lawq. พยายามหนีจากเรื่องเนี้ย ไม่ยอมตัดสินใจสักที ทั้งๆ ที่รู้ว่าต้องทำ แต่ก็ไม่ยอมทำสักที Aqgeu jeq garkawv-aq, dzaqnyawq dawryaef garkawv ya byaer-a lor. Yawmuiq yawshawr shawr-aer yadaef garkawv taflar lor. Kalizaq armur-euq gardzaq garkawv taflar lor. Zawqjir-euq gardzaq garkawv taflar lor. Bofdov taq-awq arlawq. Nar bofdov taq-awr nae nawr heu yaq-anr bae guiqlanq shar haw sher. Miqyaer nawq-anr bae aqjox bi janrmawf nya laer ภาคปฏิบัติ de. Nar of le ngae sarkir kamq le naeqlaf aqkar navpov lawr. Ngar garkawv heu shawq ler ma laer lawr. Kardov ngar ma-iq aqgeu gar dzaenaeq nar, ngar nar shawq ler ma. Or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Jaqmyawf taqmyawf le de arlawq. Boftaq. Yawqghaq navluf yanoeq tsaev-eu tiqjeq jav. Maqngeur nar khawfni, yawshaq aer nga lar garkawv kawv ma taef maqngeur de. Nawr tiqghaq paq naeq-aer yawqha-anr nuima paerluf maqngeur nar, nawr aqyawf bae nuima paerluf laer garkawv siqnya-eu khoer, maqja tsaqni, maqmawr-eu geuf-aer, maqsiq-eu geuf-aer, byaer byaer can teu khawfni ngeur-a de yawshaq jeq. Teumirnae boftaq-awr nae shawq ler-awq arlawq. Sharnoeq le sher. Arlawq, narhaeq smr gui ma tiq nyiq smr. Aqmyan mrghaq-awr mrluiv-eu aryamq biftaq-awq tiv. Aqcawq aqdui noeqtsaev gar dawqluf-eu mae. Nyiq, heupov noeqtsaev nya nar, huiqdzaeq-eu jeq yanoeq tsaev-eu mae. Smr, khar laeqhmq nya-eu jeq laeqhmq-euq nar, jir mae. Oe, aqdui nae noeqtsaev-euq gar nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq jawr mae. Ngaq, guv-awr maqtsaev martsaev-aer maqnoeq tsaev peuq nar, maqjir-a. Heu khawfni aqyawf tiqjeq aer teur lef mir-a. Nawr yamr jeq jav mae, yanoeq tsaev ler mae. Yawqghaq navluf ngar heukawv noeqtsaev gar dawqluf-aer nar, nawr armyan keuvni bidawq-eu laer le. Aryamq yawduq duq-aer yawcir cir-aer aernaeq-awq. Nawr aqgeu jeq janr le laer nar, ngaq-anr bae aryamq heugar heu yamq keuvni sharkeuv mawf nya, haeq heu ngae kamtawf bifnaeq ma. Maqngeur nar sharlar ngeur nar, teumyan myan maqngeur, heunavni geuf nya mae laf laer aqyawfmaf narhaq lar nar khawfni sharnoeq sher. Dawqdawq-awr bijawr-eu teu-aq, aqjox-aer paq nga, nawr maqduq-eu navmaqtser aqcawq-anr bae lawr. Aqcawq-anr aryamq yawqjeq yawqjanr paq-aer ghae khawfni, maqtanqpaef maqtanqpav dov nyani, dawqdawq-aer pawtsoeq tsoeq taq gar durler-a de. Pawtsoeq tsoeq taq nar mar beu maqngaeq dov coer mir-a lawr. Tiqjeq maqjanr nya beu, aqmyan nawq-anr taef yadawq beu. Teulof maqya ghaeni nawr jir nuitsaev yabi paq-aer ghae ngeur nar, nuitsaev bifnaeq-awr nae aqcawq yamr paq-aer ghae jeq bimr-awq. Garma-anr taqpar yawf tsoeq laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a lawr. Oke, oe, tiq nyiq smr, tsaq-eu aryamq ngar laer yawduq lavbaw. Tiq, aryamq maqtsaq ngae noeqtsaev laeq-eu-aq yawcawv mae. Nyiq, aryamq maqtsaq ngae noeqtsaev tsaq-eu-aq yawlaeq mae. Smr, aryamq tsaq ngae noeqtsaev laeq-eu-aq maqhageuf nya. Oe, aryamq tsaq ngae noeqtsaev tsaq-eu-aq zawr muiq mae. Heugar heu hmq jir bi sharnoeq-ir mawf nya. Aryamq tsaq khawfni noeqtsaev laeq-euq ngeur nar lawr. Yar ya zeur aryamq tsaqlar maeq le. Aerkhawfni-euq aqnymr nae zeur le laer aer ma. Aqjeq-a, noeqtsaev ngeur nar haer, or, zaq kar teu khawf maqtsaq-iq, khoerjeq-awq maqjanr, heujeq-awq maqjanr, khoergar maqshar noeqni nar khawfni, heukhawf yawcawv nga teu arlawq. Nar aqgeu jeq-a siq, aryamq maqtsaq ngae noeqtsaev tsaq-eu heukhawf aqjeq-a, aryamq maqtsaq lar beu nar aerlawr, gardzaq garkawv teu aqjeq mirnae jav nar heu heudeuq baqdanae taef mae. Nar muiqdzaeq dzaeq hmq nar aqjeq nga, aryamq tsaq nga laq, noeqtsaev tsaq nga laq heu hmq lawr. Teumirnae uqshoe ngar kanbar janrler aer nar, heugar dzawdov nar tiqpov taef-aer yawkanr irkeuv ghae-awr nae heujeq jeq nga nawr-a laer heulof ja-ir aer maqngeur de. Aqgeu ngae aqgeu yamq hawr nae aqjox-aer ngaeq le laer heujir aqyaer huiq-a. Nawr dawq ngaeq, heujeq lawr, nawr ngaeq-eu jeq khoertsaq-eu lawr khawfni, nawq-euq nuima maqtaq tsaq-euq ngeur nar jir, garkawv khoer ghawqmya pov caevpaq laq nya. Teumirnae nawr tiqjeqpaq garkawv shawq ma laer aernar, nawq-euq nuima jir tser mr haw, ngaq-euq nuima aqgeu tiv jawrluf nya. Miqyaer aer gar narhaq mawf-eu artiv jawrluf mya laq laer heugar hmq aqyaer huiq-a. Arlawq, ok, heugar gar laer ขึ้นลง ขึ้นลง gawqjawq ghaq lawq janr taq ngaq lawq. Teu nga, aryamq maqtsaq ngae noeqtsaev-eu teu-aq, yawcawv yawlaeq teu nga. Nar baq laftav toeqtaq nar lawr, aryamq tsaq-eu teu nar, aqjeq-a, yawmuiq muiqdzaeq dzaeq-eu nar arlawq, noeqtsaev-eu teu lafkav haeqlof-aer jav nga jaer cawq nya. 25, 50, 25 tiqpov aer caw sher ngaq maeqnan. 25, 50, 25. Aermawf ngeur nar, nawr nawq-eu zawqjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur maqaer, aqgeu tu tiq tu sheuqghae ngeur nar, nawr tiqjeqpaq garkawv noeqdov laf ngaq heulof-aer janr ma laer lawr. Nar heu 100 ghaq jawrgar 25 ghaq nar, nawr yawshuif shuif-aer noeqdov laf-eu teukawv bae gaq tsaq lar mae jeq. Nar, arsaq saq 25 khoerdeuq nar, aqjox janr khawfni maqgaq tsaq lar jeq taef. Nar 50 ghaq khoerdeuq aqjeq nga aernar, 50 ghaq khoerdeuq nar, ir-eu la, jawr-eu la, tsaq nga la, maqtsaq nga la laer yawduq maqbaw-eu deuq pyeuf-a jeq. Teumirnae garkawv tiqkawv navnav yawmuiq mae laer nawr siqnya-eu ngeur nar, khoergar gaq tsaq lar-eu khoer 25 ghaq-anr bae aryamq bif-awr ghaq bibif dawq bingaeq-awq. Maqgaq tsaqlar-eu khoerdeuq-aq, nawr haeq laer yawqjawr navluf siqnya. Khoergar jawr mae khoer-aq tiqgar maqcaev byov ya. 100 ghaq-euq lafkhoer yawqghaq nav-eu nuinoeq nuima lavtsaq jir nya-eu laer maqbaw-a laer heulof-aer siqnya. Teumirnae maqnoeq tsaev peuq-aer maqghae, yawqghaq navluf nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga laer aerkhawf ni tsaq-eu jeq ngeur nar, baqmaf-anr muiq nga aernar, noeqtsaev-awq. Nar khoer 25 ghaq, 50 ghaq laer par caw gm nya ngeur nar, myaqmyaq nuima tsaq-eu beu lawr lawr. Par haw tsaf ghae ma lawq. Ngaq, tiq nyiq smr, nuinoeq nuidur bifnya-eu tsawrhaq-anr maeqbawq shar-awq. Tiq, aqcawq-anr maqbawq dzaq ni, garkawv siqnya jir-awr, yawqha taef-aer maqbi laeq-ir ni noeqtsaev nya jir-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nyiq, sharnoeq nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha nae noeqtsaev-eu gar aqcawq bi hageuf mawf-eu mirnae, aqcawq aqjox-aer sharnoeq-eu nga laer povtser-awr nae taef-aer noeqtsaev-eu mae. Smr, aqcawq-euq dawq maqnarhaq-eu-aq, yawlaeq myaq-awr maeqbawq bif-eu yawmyaq nar, guiqlanq za-eu mae. Teumirnae gardzaq garkawv tiqkawv shawq ler ngae, nawr tiq ghaq-aer maqnarhaq-aer jir taqghae-a lawq. Ya narhaq ler ngae, ngar heulof janr nmr aqjox nya laer lawr. Nar, nawq-anr bae gaq tsaqlar-eu pawpav taef-aer pyawq-eu ghaq-anr bae taef narhaq nar jir nawr doe doe-aer maqnoeq doe jir paq lawr-eu heughaq nar, dawrcoeni ngaq aernaeq laf mae, tsaq nar tsaq mir-a, maqtsaq nar maqtsaq nya laer teumirnae maeqbawq shar-awq. Maeqbawq shar nae maq hawrjeq lawr, arjeq lawr nawq-euq myavpyawq maqdoer dzaeq-a. Maeqbawq shar-eu baqdanae hawrjeq lawr guiqlanq par pyeuf dzaeq-a siq-a lawq. Gar par gui tsaf-aer ma lawq. Nawr tiq nyiq smr, nawr jan-eu hawr-eu noeqpoeq-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr noeqtsaev-awq. Tiq, guv-eu tsawrhaq-aq, maqlaeq-ir yar laq laer narhaq-eu mae. Nyiq, aqcawq-anr ya yurmawf-eu tsawrhaq-aq, aqcawq hageuf coer taef-a laq laer narhaq-eu mae. Smr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-aq, tsaq mae laq laer narhaq-euq mae. Teumirnae, yawqjawr navluf noeqtsaev ngae nawq-anr heu smr jeq javlar nga. Nawr maqlaeq-ir yar laq heu ngar noeqtsaev-eu heu, guv-eu lafkhoer narhaq-eu tiqjeq pyeuf mya lawq. Nar nyiq dawq tiqdawq nar, aqcawq ngaq nae aer-eu gar hageuf coer mae laq ler teu. Teu khawf ni tsawrhaq-anr bae aer ma, guv-eu mirnae khawf pyeuf nya. Tov khawf ni, aryaer huiqdzaeq-eu jeq yawqhar yawqha ya narhaq nar jeq-a laer, tsaq mae laq, ngar heulof mr tsaq nga laq laer lawq. Heulof-aer heu yamq mr ngaeq-eu tsaq nga laq, heulof-aer janr tsaq nga laq laer ya narhaq nga. Guv-eu navmaqtser lawq. Shif jir keuv-ar ma lawr, tae ma lawr, hocaf tae gar tae byov ghae nae gardeuv bae tae khof laf ma lawr. Shif, garkawv yawshaq noeqtsaev-eu dzoeqdzaq ardeuv artiv lavdov-awq. Tiq, garkawv povtser-awr tser mr-awr noeqtsaev-eu baqmaf bijawr-awq. Nyiq, garkawv povtser-awr tser mr-euq jeq bawqdzaq-eu aryamq bijav-awq. Smr, garkawv dawqtawvluf yuruiq laf-awr noeqdoe-awr noeqtsaev-awq. Yaerdawq khawf nymr jir ni heu lawr. Tiq ghaq taef-aer mr gar khoerjeq lawr, ngamaf khoernav nav-aer ghaq maqbif maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni baqmaf-aer mr gar ghaq bif-eu laer heulof-aer aer ma. Teumirnae ngamaf khoerjeq วันอังคาร ngae nan yawqjawr navluf maeqbawq bawq jav-aer, เจ้าหน้าที่ yawqghaq navluf lawr. Pardmq tiqkawv lof-aer aqgeu dmq guile aqgeu dmq dzawle laer jav-awr nae maeqbawq bawq-eu tiqpov nav garkawv yawzaq yawtir khawf caev keuq lar aryamq smq ghawqmya jeq khawf jav jav mir-a. Aerkhawf ni garkawv kawv ma jir ni-euq arlawr, maqaer keuv-aer maqaer dov-aer yawqghaq navluf maqsiq nya-aer maqghae nya-eu jeq khawf ni jav-eu mirnae, noeqtsaev ngeur nar yawqghaq navluf gaqtsaq-awr nae noeqtsaev yawjeq majeq ABS 3-6 jav-eu heu lawr. Aqmyan aqjox bijav le, arduq artiv aqjox janr le, heujeq nawmaf deuq oekeuv nar, ATK aqsur sur aqjox tuf-aq le, aqgeu tu aqjox bi ir le, hawq aqgar bidzaq le, ห้องน้ำ yaqduq yaqzar aqjox bigeuf le, armyav laf-anr bae keuv anq keuv le, lar or armyav laf-anr piqtae le, dawqtawvluf yawqjawr navluf yanoeq tsaev-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aernaeq nya, nawr tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu lawq. Nawr tiq ghaq taef-aer aqnymr khavbaev darluf nar, baqmaf jawrlarni povler-awq. Kalizaq armur lafkhoer jir, Kalizaq armur khawfni bala tiqsiq tiqpov maqngeur lawr. Tiqjawr tiqpov, aqdui ha Kalizaq armur heulof lof javluf nga de, heu garkawv aerma, maqpov tser-aer maqhaw tser-aer maqghae nya nga aernar, hawtser pov tser-awq. Maqngeur nar laer byaer taq yaf-aer jav ngeur nar, tiqjawr-iq shawq paq-aer maqghae ni pyeuf-ir-a. Zawqjir lafkhoer jir ni, ngar haiq laer yagaq haw-iq tiq ครอบครัว navnav lawr, ประชุมอาทิตย์ละครั้ง laer jav nga. Yawqha paeqzaq lawr. Ngar ngaq paeq-aq maqjanr haw-aq siq de, ngaq-euq zaq nar tiqghaq oeq khof byanlar laer ghae, tiqghaq tiq khof byanlar laer ghae mirnae maqbawq dzaq nya-a siq-a lawr. Bawq ma ler bawq duidui ma aer-awq ni ngaq nae aer-eu jeq tiqjeq maqgeuf naeqlaf le. Teumirnae ngaq paeq-aq nar maqbawq nya-a siq-a lawr. Aerkhawf ni nawr nawq-euq zawqjir lafkhoer zaqguq jawr, tsawrkhav jawr aqjeq ngeur nar-eu aqjox jov ghae nya, aqdui paeq aqjox ghae nya laer bawqtov yawshuif shuif-aer tov par-awq. Yawbae aqjox dzoeqdzaq mr le laer heulof taef maqpar ya pyeuf nga teu. Aer-awq aqbur aqli-awr aqjox-aer nya jawrsar dov mir-a laf, aqgeujeq aqma aqda nae aer-euq nawq-anr bae ghawqshar shaq-aer ghae ir-eu jeq jav nya laf, nawr beu ngaq nae heulof-aer nya laer, nuima arcuiv maqsar gar dur ngaq-aer laer, heulof-aer jeq khawf ni ya ja dov laf nga teu. Maeqbawq bawq dzaw kar-eu yawqha zawqjir khawf ni, aqma aqda aqjeq laer noeqluf laer maqsiq lar beu. Yawqha zaq aqjeq laer noeqluf laer maqsiq lar beu. Ngaeqcawq aryamq maqjav. Yawqha navluf aqjeq-a, yufzar le nar khaqdzerzaq miqzaq khawf-anr nyir. Nawr heu hmq mawr maqlaq? Teulof nar jir teulof taef maqpar ngeur ni lawr lawr. Bawq kar-euq zawqjir nae jir baedzaw nae Kalizaq armur laf yawqgar yawqkhawf ni yaef ir ma lawr tiq nyiq smr. Garkawv yawshaq noeqtsaev ngae, baqmaf hawr-eu aqcawq aqjox-aer noeqler dovler-eu jeq la laer noeqmawr-awq. Tiq, yawmuiq-aer noeqtsaev nya-eu tsawrhaq-aq, aqcawq maqya ler-a laer siqnya-eu khawf, yawtsaq jeq noeqtsaev-awr keuvle-eu jeq-anr daq coer-awr zifdan ni zifnya-eu mae. Nyiq, noeqtsaev-eu jeq-aq, tiqjeqpaq lavpar-eu jeq pyeuf-eu mae. Lavpar-eu jeq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghawqmya pov sheuqghae-eu tsawrhaq guv-eu mirnae maqnoeqtsaev peuq-a. Smr, yawqghaq navluf tiqjeqpaq noeqtsaev-eu laer ghae ngae, guv-awr maqtsaev martsaev-aer ghae-eu mae. Oe, yawqghaq navluf yawqha yabyaer-eu jeq-anr ghawqshar shaq-aer ghaeler-awr nuima cawv-eu mae. Ngaq, yawqjeq navluf maqpar lar-aer maqjav nya-a. Yapar lar mae laer siqnya-awr, yawoer jeq byaer-awr yawshuif jeq-anr hageuf-awq. Kov, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, ghaq za-awr, nuima khaqduq ni anrlarni, Sanqpaq Yeqsur Geqseqmaqnir yarkmr-anr guiqlanq shar-awr nae kamq shir gar daq peuq lar-awr kamq coer-euq mae. Uqshoe aqkaq sanqbof garkawv khawf muiq-a. Heu khawf ni, yawqha navluf nuima tsaqjir mae laf aernar khawf ni, tsaqjir garkawv maqngeur-a laer siqnya. Dawq aqjox-euq khof lar mae laer khawf ni siqnya. Aerkhawf ni siqnya-eu lafkhoer khawf ni, aqcawq nuima maqtsaq mirnae, tiqjeq yawshuif shuif-aer maqjanr lor. Tov lof khawf maqngeur. Maqngeur nar khawf ni yaerdawq khawf nymr lafkhoer nawmaf yamawr lof-aer nar, ngamaf gar mrcawq-aq arkhof maqmyaq-a, ประสบการณ์ khawf maqmyaq-a. Ngaq-euq mawrdo khawf ni ประสบการณ์ nawmaf lof-aer khawf ni maqkeuv ghawqmya dzerdzaq jav. Aerkhawf ni heugar deuq bae aqjox jan nga aernar, zaqguq-anr bae jir jawrduq bif-awq. Bimr dzaw-awq. Maqmr laeq-a laf aernar, mrlaeq lar mir-a. Yawqha yawlaeq bi ja lawnmr khawf ni, maqaer jir coer ni jav ganq jav cu-a. Ngar jir noeqtsaev laeq haw-ar mir-a jeq jav maqsiq. Ngar tiqghaq noeqtsaev laeq-eu baqdanae, gar mrcawq dawqtawvluf ngaq nae sheuqlaeq jir-euq garkawv khawf jav mae. Teumirnae nawr laeq-ir gar guv nae maqnoeqtsaev laer maqya ghae-a. Aerkhawf ni, khoer laeq-ir ngae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr lafkhoer jav ma. Maqngeur nar laeq-ir nae noeqpov noeqpar-awr nae aqjox parya mr muiq davlef-a laer yajan-eu beu. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer รายการ uqcif paw nawmaf ติดตาม luf ma laq. Guiqlanq huiqma lawr. Nar heugar deuq bae yamawr-eu khoer, zaqguq gar mrcawq deuq khawf keuq mae lawr lawr. Nar teudeuq เวที bifnaeq-eu, yawqjeq nav ngaeqtsaq sanrler jir mae laf nar heulof khawf maqngeur jir-a. Aerkhawf ni, ngamaf jir ni dzawgeuf-eu aryamq khawf ni pyeuf-awr nae เวที teulof bifnaeq-eu, Dawqcar sheuqghae lar gar dzeurlaf ngae nar, เจ้าหน้าที่ deuq taef-aer bi dav-eu. Tov เจ้าหน้าที่ deuq taef-aer dav nar jir maqgeuf nya nga. Yaerbof dzawzaq deuq jir yabi dav lar nga. Nar zaqdeuq jir yabi dav lar nga laer, yawter narluf yabi keuq. Kalizaq mur tiq mur jav Singapore bae lawr, aqyawfmaf ngaq รุ่น keuvni bijawr-eu jeq tiqjeqpaq fuiq-eu. Yawjeq majeq นำนมัสการ gar lawr, กลุ่มหลัก khawf jawr aer-eu jeq tsawrkhof khawvlar heumyavni heudeuq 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 laer oeq tiv ngaq tiv bijawr-eu jeq. Nawq Kalizaq mur lawr, aqnymr keuvni tsawrmawq tsawrkhav deuq taef-aer bi yawf luf le laq? Dzaqguq aqjeq janr maqbi dav lar-iq. Aqyawfmaf zaq mirnae siqlaf? Aqyawfmaf-anr bae khoer garkawv heu garkawv ardzaeq-aer ya cantae mirnae laf? Aqdui aqyawfmaf-anr bae พื้นที่ maqbif naeq nar, yawqgar yawq maqir-a lafkhoer, aqyawfmaf-euq yawqha พื้นที่ yawqha pov-ir-a. Heu nar iqbax taq-eu jeq maqngeur lawr. Aerkhawf ni, aer ma, aqjox janr nae aqdui paeq-eu zaqguq deuq zaqdeuq jir gheu urlaf-awr nae aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer bi sheuqghae lar nmr laer heulof-aer nga teu. Nawmaf-anr yawqha-euq zaq, yawqha naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr gar maqgeuf mawf nya laf? Geufmawf mir-a. Aerkhawf ni nar, aqyawfmaf-anr aqjeq janr maqgheu urle nar laer narhaq lar jeq jav. Teumirnae heu garkawv jir maeqhu paw gharduq sharnoeq kar-eu, aqdui arkhof khawvlar deuq taef-aer mrnya taq-awr mrsheuv taq-awr maqngeur, nanqzaq deuq jir ni mrnya larni cawba kar-euq laer lawr. Maqngeur nar, aqjeq lof dur ler nga nar, nawr byov ngae nan yawqjeq yawqkhawf byov paq laer heulof-aer noeq paq ghae-a. Heu nar beu yaqkhaer yaqdawq maqngeur nga lawr, aqyuif aqnyir. Aerkhawf ni ngar beu laer aerkeuv ghae ma lawr lawr. Aqdui zaqdeuq-anr maqcawq ur nya maqcawq ghoer nya ngeur nar, aqyawf har gheu ghawqlar-eu jeq jav ganq jav cu-a arlawq. Nar par haw tsaf-aer ma ghoeq arlawq tiq nyiq smr. Nawr yamr-eu dzerdzaq hawr-eu Miqyaer mr-eu dzerdzaq siqnya-awq. Tiq, nawr mrpaq-aer ghae-eu nawq-euq dzerdzaq mr-euq nar, dzerlar-euq deuq-aq, Miqyaer-euq dzerdzaq mirnae, Miqyaer-anr jan-awr taqcoer-awr ghoecoer-awq. Nyiq, Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq lof-aer yawtsaq jeq mr-euq nar, aqjeq keuvle gar khawf daq coer-awq. Heujir ni arlawq, ngaq jir tiqpov nav Miqyaer maqnarhaq ni yawqha jeqhu saer-eu yawkawr khawf ni jav mir-a. Nar aqduimaf Miqyaer-anr bae maqtaq huiq ni lawr, Miqyaer-anr bae maeqbawq maqshar ni kawrkawr ma-aer mrluiv-ir ma laer saer-eu teu-aq, Miqyaer-anr maqjan tiqjeq pyeuf-a de. Miqyaer-anr maqjan tiqjeq pyeuf-eu uqtaf aqgeu jeq nga nar, aqjox-aer paq nga nuima huiq-eu tiqjeq jir ni pyeuf nya nga. Teumirnae nuima huiq nya laer maqdur-eu khawf ni, yawqjeq navluf mrshar ngae Miqyaer-anr bae dawqpae maqtaq lar nar haeq khoer-aq, shiqshaq-anr ghoer nae yawqha-anr bae nuima huiq-eu khoerdov lar taef mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-or, ngar heukawv mrluf ma, nawr ngaq-anr bae sheuqmaeq naeqlaf. Nuinanq nuiyu aqyawf tiqgar of khof lar-awr nar, Miqyaer nawq-anr bae zanqler paq-aer gardzaq garkawv nawr teunavni laejae saeflef khoer, nawq-euq nuima taqtsaq lar ngae nyiq pav-aer, garkawv khoer aqyawf-aer yawf saqler-eu nawr tiqjeq maqya jan gar nae. Teumirnae tiqpov nav nawr nuima taqtsaq gar dawq-eu garkawv taef-aer khawf ni jav lawr. Ok, tser arsaq saq-aer gar ir ma lawq. Tiq nyiq smr, Miqyaer-anr tser mr-eu zaqsiq tsawrganr hawr-eu tsergeuf-eu nuima khaqduq ni ghae-eu jeq shar-awq. Tiq, nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na zaqsiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer aqyawf-anr bif taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, maqdaeq ni tsawrhaq dawqtawvluf-anr ghawqmyani yawqngaef-aer bif-eu mae. Nyiq, nawr yawqhar yawqha arsaq saqlar ngae, Miqyaer ardanq baele nya-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr arsaq saqlar-awq. Heugar heu lawr, aqjeq laer mawf nga aernar, nawr tiqjeqpaq garkawv nuinoeq maqdov pyeuflar ngae, Miqyaer-or laer aer-eu ngeur nar, haeq khoerngae, Miqyaer nawq-anr nuinoeq yawshuif shuif-aer panmaeq naeqlaf taef-a laer aer-eu jeq pyeuf-a lawr. Nar, tiqpov nav aqdui dzaw sawr-euq maqjav nya, arbof khawf maqbof nya, aqkar sanqbof khawf ni maqjanr nya nya maqgui nya nya laer aer-eu teu hmq maqngeur-eu lawr. Miqyaer-or, ngar janrnya-eu-aq, haeq heu taef ma. Nawr ngaq-anr bae lanqnaeq laf-awq. Ngar mrnya ni nawr kur-eu lof-aer nar, Miqyaer aqyawf aqsur-anr kur nar, khoerghaq-anr bae bikuv naeq-a. Ngaq jir ni heu gardeuq bae mr-eu heu, or heujeq-awq maqjanr nya, khoerjeq-awq maqjanr nya. Jav ganq mir-a de. Tov ni maqjanr nya gar noeq nae ngar maer maqmr nya nya laer gar pyaev gaq laeq lef-euq nar, aqjox par mr davlef nmr. Teumirnae nawr ghaq baq-eu tsanr navmaqtser Miqyaer-anr bae sharpov-awq. Miqyaer-anr sharpov nar Miqyaer nawq-anr bae sheuqghae naeqlaf taef-a. Teumirnae arsaq saq-ir dawq tiqpov arciv par aer ma siq-a lawq. Uqdzan ngeur nar, jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu gardzaq garkawv shawq-eu laer aertaq. Gardzaq garkawv shawq-eu aer ngae tiqjawr, nuiarhaq-anr uqsoe khargui laf-eu dawqtawvluf khoer-aq, aqjeq garkawv tafler-a. Nuitsaev biq-eu garkawv tafler-eu taef-a. Teumirnae nawr jancoer ghoe coer paq-aer ghae nga laer tser mr tiqjeq-aq, nuitsaev biq gar nae mawrlar nga. Yawqha navluf bae faq taq yaf ma lawq. Irkanr ghofler maqngeur nar, heugar nae ya irdov lawr khawf ni, nawr tiqjeqpaq garkawv ya noeqtsaev paq-aer ghae ngeur nar, guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr bae zaqsiq tsawrganr shar-awq. Miqyaer-or, heukawv tafler ngae ngar aqjox janr nmr laer heulof-aer lawr caev byov maqngeur de. Gardzaq garkawv jav-eu mirnae caev byov navmaqtser Miqyaer jawrgar caev khof laf-awq arlawq. Teumirnae yawqha navluf bae guiqlanq huiqma arlawq. Ngar naqliq ngaq peuq laf laer dzaq nga arlawq. MP3 garkawv nar de, yawqha navluf dawqluf mae arlawq. Aerkhawf ni ngar ghoeqsiq bala bae bifnaeq ma laer heulof-aer aer le arlawq. Bifnaeq-eu yawf ngae bifnaeq maqngeur-a, nawmaf ngaq-anr 100 baf ya bif-a arlawq. Aryuif khoerghaq bae sardar maqbif naeq-a siq nar, heu nar aqcawq nae dovnaeq-euq mirnae MP3 aqyawf hawr nae power bank hawr nae saqcar laer nar SD card laer jir ur-a. SD card lafkhoer nar tiqjeq maqur-a de arlawq. Teumirnae yawshawr shawr-aer heulof bifnaeq-awr nae nawmaf yawqha yawqha yadawv ur-ir khawf ni jav lawr arlawq. Teumirnae heu garkawv nar, narhaq jeq jav nar ngar yawqha navluf bae aer shaw naeq-eu jeq pyeuf ma lawr. Tiq ghaq maqbi gardov paq-aer lawr. Aqduimaf ya caw tser ya mr jeq ghawqmya jav mirnae ghoeqsiq bala-anr danlar nya paq laer dur ma lawr arlawq. Tiqghaq navnav narhaq-eu ประกาศ-eu tiqjeq navnav jav ma lor.